Head külalised, austatud doktorid, erinevate meditsiiniliste ravimifirmadega, muude tegevustega seotud inimesed, head külalised, poliitikud, ühiskonnategelased, kõik huvilised, kes hoolivad mehe tervisest, seeläbi ka naise tervisest ja seeläbi meie pere tervisest. Tere tulemast Riigikogu konverentsisaali, kus Reformierakonna naisteühendus Naire koostöös Eesti tervise sihtasutusega korraldamas siis Eesti meeste tervise teemalist konverentsi. Ja miks Naire seekord võttis selle initsiatiivi? Meil on ka väga suur au olla praegust Eesti naiste koostööketi eesistujateks ja seetõttu on meil võimalus ja vajadus ka ehk ühiskonnaga natuke laiemas ringis rääkida. Samuti olen ma väga tänulik Eesti Vähiliidule, kes selle konverentsi ettevalmistamise juures on meile olnud toeks ja nõuandjaks. Minult on mitu korda küsitud, et miks üks naiste ühendus tahab rääkida meeste tervisest, et miks te ei võiks rääkida naiste tervisest. No naiste tervisest õnneks räägitakse meie ühiskonnas päris palju, meeste tervisest kahjuks natukene vähem. Eks see tuleneb ka sellest, et mehed ei nuta, on meil üks niisugune uskumus ja mehed ei tohiks nagu oma tervise teemadel siis nii palju rääkida. Mina arvan, et naised on just need, kes võivad selle teema tuua ülesse, tuua selle ühiskonna südamesse ja ühiskonna pähe, sellest seda teadvustada, sest meile kõigile on väga oluline, et meie mehed elaksid koos meiega kauem, et nad ei lahkuks siit ilmast liiga vara või et nende elukvaliteet oleks kahjustunud seetõttu, et nende tervis pole enam piisavalt hea. Meil on oluline anda sõnum, et mehed kontrolliksid oma tervist. Selle konverentsiga tahame me rääkida nii sisulistel meditsiinilistel teemadel, tahame rääkida psühhiaatri pilgu läbi, psühholoogi pilgu läbi, tahame rääkida sõbra, isa, tuttava pilgu läbi, nii naistearsti pilgu läbi kui meestearsti pilgu läbi kõikidel nendel teemadel. Kindlasti on oluline ka poliitiline debatt, mis lõpetab tänase konverentsi, kus endised ja praegune sotsiaalminister arutavad, kas võiks eelarves olla rohkem raha, et tegelda meeste tervise uuringuga. Ma leidsin sotsiaalministeeriumi informatsiooni ja spetsialistide abiga, et sellised diagrammid, mis võib-olla on natuke vägivaldsed, selles mõttes, et ma olen ju diletant selle teema valdkonnas, mis puudutab meeste tervise uuringuid ja eesnäärme vähi esinemust, suremust ja uuringuid, kuid mustvalgel või eeti värviliselt on näha diagramm, kus sinise noolega üleval on näha, kuidas moodi esineb Eestis eesnäärmevähki ja suremus on siis Eesti on kolmandal kohal riikide hulgas, mis 2012. aastal tehtud on. Prantsusmaa, mis on teisel kohal esinemise poolest, on punase noolega näidatud sinna alla, ta on päris lõpupoole, nii et suremus on kõvasti väiksem kui tegelikult esinemine. Ja nüüd Leedu on see roheline drastiline nool, mis just kui esinemine on nii-öelda nimekirja tagapool, aga suremus suisa esimesel kohal. Võib-olla on see joonis või diagramm profaanlik,
aga ta on igal juhul ehmatav ja ma loodan, et me ka selle tänase konverentsi jooksul saame aimu, et kui palju on siis tegelikult esinemine ja uuringud omavahel korrelatsioonis ja kui palju tegelikult nendest uuringutest võib sõltuda see, et siiski inimesed oma tervise kohta rohkem infot saavad ja seda hoidma hakkavad. Meil on siis konverentsi programm mõeldud selliselt, et kella 12 on esimene pool, seejärel on lõuna ja ma tahtsin tutvustada teile inimesi, kes teid juhatavad lõuna, toimub Riigikogu kohvikus ja meil on siin Rutt, tule siia ette korraks. Ja. Nii, selge. Rutt aitab ära minna, kui kellegil peaks olema vajadust. Ja Jaana on siin, kes aitab minna kohvikusse. Et siis nende inimestega, sest teeksite muidu viimati siin ära, kes enne käinud ei ole. Abiks on meil veel siin saalis Karmen vajadusel. Kui kellegil on midagi tarvis küsida, siis siit Olga on seal saalis tagapool. Nii, kõik näevad. Siis on meil veel Ena siin abiks. Diana. Ja vajadusel Karin. Karin näitab ennast siit poolt. Nii, et ühesõnaga meil on saali peal inimesed, kelle poole võib pöörduda erinevate küsimustega. Ja siis, kui meil on aega ettekannete vahepeal, siis on ka võimalik esitada mõningaid küsimusi. Seda vaatame siis jooksvalt. November on ka Movember. See liikumine, et me lööme ennast vuntsima, siis meeste auks ja meeste tervise auks ja meeste tervise tähelepanuks. November on algamas homme, novembris on ka isadepäev ja mul on väga suur au kutsuda konverentsi avasõnadeks siia ette Dr. Ralf Allikvee, kes on Ida-Tallinna Keskhaigla juhatuse esimees ja on aasta isa. Ma arvan, et ei ole enam paremat avajat meie konverentsi. Nii et palun, doktor Allikvee. Kallid inimesed, kui mulle see ettepanek tehti, siis ausalt öeldes esialgu ma olin hämmingus. Panust juba nii palju, et ega edevust ei ole ja musta tööd on palju parem teha, kui olla nii-öelda prosektorites ära ja siis pärast kuulata, kuidas siit ettekannet kommenteeritakse. Ais natukene mõeldes ja vaadates seda kohta, kus ta toimub, siis ma pidasin seda, esiteks on suur au, seda kindlalt, aga ma pidasin ka selleks, et võibolla on võimalik öelda mõne sõna ja võibolla mõni sõna jõuab ka nendeni, kes tegelikult reaalselt peaksid korraldama Eestis seda, et need üllad eesmärgid, mis meil on püstitatud, et need ka realiseeruksid. Et Eesti mees elaks 10 aastat, kas nüüd kauem või tervemana. 2012. aasta ühe statistika järgi Eesti mees elab oma viimased 18 aastat haigena. 18 aastat haigena, see tähendab tegelikult seda, et kui me tahame seda programmi täita, et ta elaks 18 aastat või 10 aastat kauem, see on üks üritus, aga paralleelne üritus ja täna palju olulisem on see, et need 18 aastat, mis tal on elus jäänud, et need haiged aastad oleksid valutumad või see haigus oleks selline, et esimeste nähtud juures oleks tema võimalik juba ka selliselt ära ravida, et probleem hiljem ei oleks. Ma ei lähe nendele jahimaadele, mida ma ei tunne. Kardioloogiat ei puuduta. Uroloogia, väga ilus, et see slaid oli ja doktor Punab on seal põhiline, kes asja teab, kuid siiski üle 30 aasta sellega tegeldes on minu jaoks probleem selles, et täna rahvusvahest räägitakse mees enne PSA testi ja mees peale PSA testi.
aeg näitab ja aeg on näidanud, et väga oluline on screening, aga kui me alustame midagi, siis me peame olema võimelised ka kõik asjad selliselt korrektselt lõpuni viima, et kas me võtame kahtluse maha või lahendame selle kahtluse lõplikult. Ja nüüd ma läheks selle teema juurde, siis kes on need ja kuidas nendega toimub nende ettevalmistus, kes seda 18 aastat peaksid inimestel kergendama. Tegelikult need on meedikud. Iga aasta sügisel on see aeg, kus räägitakse meedikutel, et nemad üle kahe aasta tegelikult, kus nemad nõuavad palka. Ka eile tuli suur teade, et nüüd juba ka haiglad on andnud teada, et nemad on riikliku lepitajaga nõus. Ajakirjandus on üks väga ilus asi, tema annab oma pealkirja ja sisusse minemata. On nõus riikliku lepitajaga sel juhul, kui eraldatakse vastavad vahendid. Aga kuidas on vahendite eraldamine? Eesti Haigekassal 30. juuni seisuga oli reserve 230 miljonit eurot. Sellest 230 miljonist eurost 72 miljonit on sellised, mida tohib kasutada ainult valitsuse erikorralusega. Jääb alles 78. Vastavalt seadusele tohib kasutada jooksul majandusel aastal, mis tähendaks 2015. aastal, 30% sellest, noh, ütleme jumalaselt 150 miljonist. 30% on 45 miljonit. Täna selleks, et oleks haiglates rahu, et meie noored kolleegid tunneksid kindlust puudu, et läbirääkimised viia lõpuni ja õndsel starti 1. jaanuaril, puudu on 18 miljonit. 150, 45, 18. Aga kuna on olemas poliitiline otsus, eelarve peab olema nullis, siis nii nagu ütles minister, me leiame sisemiste reservide arvelt. Antke andeks, enam ei leia. Haiglate juhid ei võta dividende, mida räägitakse Eesti pressis. Haiglad on ennast viimase võimaluseni meie tingimustes ära optimeerinud. Järgmisena hakkab olema see, et meie kättesaadavus hakkab langema ja siis on meil väga keeruline rääkida seda, et see 18 aastat muutuks näiteks 8 aastaks. See, et asi on keeruline, näitab selle aasta ülikooli lõpetanute tulemus. Arstiteaduskonna lõpetas käesoleval aastal 139 arsti. Ja 139 arstist 113 olid välismaalased. Ehk teiste sõnadega kohalik oli 126. Nendest residentuuri üritas astuda 90. 36 lahkus juba kohe Eestist. 90 residentuuri said sisse 82. Mis tähendab seda, et lõpetanudest üks kolmandik ei ole juba enam selle tee peal, et saada oma eriala heaks spetsialistiks. Minu jaoks väga üllatav on see 8 inimest, kui nad lõpetsid arstiteaduskonna, aga mille pärast siis nende teadmised ei olnud sellised, et saada minna eriala õppima. Me räägime täna väga palju sellest, et meie perearst peab olema nii-öelda see väravavaht, kes teeb kõik töö ära, katab asjad ära ja siis eriarstid, erialaspetsialistid saavad teha tööd. 2014-2015 residentuur, 34 kohta, 20 sisse astunud. Meil on täna perearstide puudus, alla 70% täidame residentuuri kohti. Oli 155 residentuuri kohta, 156 residentuuri kohta, sisseastujaid 130.
noored on tegemas oma valikuid. Noored tahavad saada kindlust. Kindlust on vaja meil igal pool ka selleks, et täpselt seda programmi täita, seda täita, et mehed oleksid õnnelikud, naised oleksid õnnelikud. Võtame järgmise asja. Me praegu korraldame seda, et eriarste ei ole, tegeleme võrgustumisega. Suur poliitika, põhimõtteliselt õige. Kuidas võrgustumine toimub? Tartu Ülikooli kliinikum, Eesti suurim terviseasutus, ravitud juhtude arv aastas 660 000, katab piirkonda, kus on 400 000 elanikku. Praktiliselt kõik erialad on kaetud. Suurepärane keskus, kindlus olemas. Tuleme siia. Soome lahe, Balti mere äärde, üle 800 000 inimese. Võrgustumis katab haigla, milline on oma töömahult, mitte rahaliselt mahult, napilt 60% Tartu Ülikooli kliinikumist. Me üritame anda inimestele kindlust, et kõik saab korda. Nii ei saa, kuna protsess on väga valikuline. Peale selle Lõuna-Eestis on keskus kaetud kõikide eriarstidega, Eesti riigi pealinnas kahjuks seda öelda ei saa. Mõtlemise koht poliitikutele, haiglate juhtide probleem on selles, et nemad teevad seda, et nende haigla oleks elus, nemad teevad seda, et personal tahaks olla ja et oleks usaldus. Protsess kiireneb, nagu lehes saab lugeda. Esimesed lepingud on ka Põhja-Eestis sõlmitud. Aga mis edasi tuleb, ei oska öelda. 18 aastat haigena ja sellest, et 10 aastat läheks paremaks. Väga oluline on minu arvates see, et me peame laskma mehel olla mees. Mul on väga valus seda lugeda, kus juba enam tahetakse seda, et noh, soo unelma see, et mees oleks pehmo. Et mees ei tohi tõsiselt vihastada, mees ei tohi tõsiselt teisele vastu hambaid anda, kui ta seda teha tahab. Olles vanaisa, mul on juba koolikogemus olemas. Kuna oma tütrepoega sai õpetatud, et mees peab alati teistest välja astuma, ise ennast kaitsma. Poiss käitus lollilt ja astus ühe prillidega poisi kaitseks välja. Endast vanemate koolivendade vastu. Asi lõppes sellega, et poiss ei märkuse, sest need vanemad poisid läksid kaebama. Asi ei läinud füüsiliselt millekski. Läksid kaebama ja mida minu poolt nii-öelda ma üritan ikka ürgset Eesti meest kasvatada. Mida minu noor ära ütles nüüd? Aga järgmine kord ma enam ei lähe. Miks ma pean märkuse saama? Vaadake, kui me niivisi kasvatame oma järgnevaid põlvkondi ja kui me kasvatame neid pehmudeks, siis ei ole neil mitte ainult südamehaigused, neil ei ole mitte ainult prostatahaigused. Aga nad on ise enda jaoks juba muutuvad selliseks, ütleks nii, et noh, vaimseks invaliidiks. See on väga ohtlik asi. Need kallid inimesed, see üritus on väga tore üritus. Aga tore oleks see, kui selles 1,2 ja natuke rohkem miljoniga riigis me tegeleksime selliste asjadega, et traditsioonidega Eesti mees, Eesti naine elaksid oma kodumaal ja et nad mitte liiga sageli ei peaks vastavalt moevooludele oma olemust muutma. Jõudu meile kõigile sellel tõsisel üritusel!
Suur tänu! Meil on kõikidele esinejatele ka väikene suveniir. Nii, ja järgmiseks ongi suur aitäh doktor Ralf Allikveele, kes tõi välja väga palju erinevaid tahke, olgu need siis poliitilised otsused, finantsilised, aga ka terviseküsimused ja loomulikult psühholoogilised teemad, missugune on siis mehe olemus ja kuidas moodi ta tekib. Järgmisena me läheme nüüd natukene spetsiifilisemaks ja professor Margus Viigimaa, Põhja-Eesti Regionaalhaigla kardioloogiakeskuse professor, Eesti kardioloogide seltsi president, räägib Eesti mehe südamest ja kui me Vähiliidus käisime seda materjali kõik ette valmistamas, siis Vähiliit ütles, et on ka eesnäärme kohta öeldud, et see on mehe teine süda. Nii et loodetavasti me kuuleme praegust mehe mõlema südame tervise teemadel. Aitäh! Aitäh! Lugupeetud daamid ja härrad, mul on tõeline hea meel ja au rääkida meeste südame tervisest tänasel konverentsil. Me oleme saavutanud Eestis küllaltki palju, ma näitan mõningaid slaide selle kohta, aga väga-väga pikk tee on veel minna. Kõigepealt, mis siis kahjustab meeste südant? Oleme uurinud erinevaid aspekte, oleme avaldanud erinevaid artikleid ja tundub, et suitsetamine on ikkagi üks kõige olulisemaid tegureid. Kui me vaatame statistikat, siis igapäeva suitsetajate osakaalu osas Euroopa riikides, hõlbustades Eesti väljatoomis siin, näete, et me oleme väga kehval kohal Euroopas. Ja kui me vaatame Põhjamaid, meie naabrid Soome, Rootsi on praktiliselt ühed kõige vähem suitsetavad rahvad üldse. Nii et Põhjamaades risk on nagunii kõrge südame tervise osas, südame haiguste osas ja suitsetamine paneb päris suure põntsu nii-öelda. Mitte ainult südame tervise, aga ka vähihaigestumuse ja muude probleemide koki ja nii edasi kopsuhaiguste osas. Kui dünaamikat vaadata, mis siis muutunud on, siis me oleme päris palju teinud tööd. Tubakapoliitika roheline raamat sai valmis, leidis parlamendis heakskiidu, tegime päris palju tööd selleks, et meie regulatsioon oleks range ja ta on range. Me oleme igati Euroliidu tasemel, aga vaadates meeste suitsetamis siis harjumusi, siis ei ole väga palju paremaks läinud, siiski 14% on langust, aga see algtase on niivõrd kõrge, et see langus tuleb küll välja, aga ta võiks olla ikkagi oluliselt suurem. Nii, ebaterviselik toitumine. Täiesti üllatav oli selline fakt, et kui uuriti 15-aastaste õpilaste toitumisharjumusi, siis leiti, et Eesti on viimasel kohal kõige vähem köögivilja tarbimine. Ja seda nii poiste kui tüdrukute osas, aga eriti hull on asi poiste osas. Nii et toitumisharjumused ju kujunevad tegelikult ikkagi lapsepõlvest peale. Ja kui need peres, muidugi alates juba lasteaiast, nii edasi koolist, ja hilisemas elus on need väga raske muuta, nii et me peame siin kindlasti midagi väga tõsist korda saatma kõik koos ühiselt, sest see on üks väga oluline tervise mõjur ja meeste tervise aspektist toitumisel on ka naiste tervisel, aga meestel võib-olla isegi veel rohkem on tohutu oluline tähendus. Oranžid köögiviljad on mehe tervise pant. Loomulikult kalatoite peaksime rohkem kasutama ja eks see natukene on ka läinud populaarsemaks, aga ikkagi see sealiha kipub olema Eesti meestel see põhiline lemmik, aga muidugi ajaga on see asi paremaks läinud. Liikumisvaegus on kindlasti üks probleem meestel ja mida rohkem on arvuteid, autosid, lifte, seda suurem see liikumisvaeguse probleem on. Samas tõesti väga paljud uuringud näitavad, et 3 tundi tervisesporti nädala. See võib olla täiesti mõõdukas, just viimaste aastate selline suund on, et piisab täiesti kiirkõnnist
30 minutit päevas. See on Euroopa kardioloogide seltsi selline suund või mida me püüame kõikides riikides ellu viia. Ja me saame oluliselt vähendada infarkti riski. Ja väga palju sellest toimest on siis hea kolesterooli tõusu arvel, aga väga palju teisi efekte on seal sellisel, võiks öelda, mõõdukal, aga regulaarsel kehalisel tegevusel. Ja kui me vaatame siis Euroliidu riikides jällegi, siis oleme kahjuks sellisel tagasihoidlikul punasel positsioonil koos mõnede teiste riikidega. Nii et meie kehaline aktiivsus ei ole kõrge, kuigi jällegi, kui vaadata statistikat, me oleme monitoorinud ju tervise, ütleme siis tervise sporti või siis kas või kord nädalas kehalise tegevusega tegelevad inimesi, siis see number on tasapisi hakanud tõusma, aga ikkagi ta on näiteks palju kehvem kui Soomes, Rootsis ja nii edasi. No alkohol on muidugi suur probleem ja õnneks nüüd viimastel aastatel on väärilist tähelepanu sellele probleemile hakatud Eestis pühendama ja oleme saanud ka päris palju toetust Euroliidust. Südamele, kui vaadata kõige lihtsamalt, et mis see alkohol teeb, kõigepealt tromboosirisk tõuseb, südameinfarkt väga sageli ja resulteerubki see viimane nii-öelda piisk on tromb, mis tekib sinna arterisse, mis on eelnevalt lubja poolt kahjustatud. Siis vererõhk tundub nagu lihtne asi, kõige suurem invaliidistumist ja surma põhjustav faktor üldse, ja insuldi oht tõuseb tohutult alkoholi toimel. Üle 30 grammi absoluutselt alkoholi tõstab hüpertensiooni riski, insuldi riski ja ka südameinfarkti riski. Ja muidugi südame rütmihäired põhjustab alkohol väga tugevasti, nii et need, kellel on mingisugused südame rütmihäirete probleemid kuni äksurmani välja, siis väga sageli just alkoholi joobes või siis sellele järgneval päeval juhtuvad väga tõsised asjad. Ja see on see Eesti alkoholi tarbimise selline, mitte ainult Eesti, aga Põhjamaade eripärad tarbitakse suures koguses nädala lõppudel ja ei ole sellist võib-olla pehmemat ja võib-olla isegi mõnes mõttes protektiivset alkoholi või punase veini tarbimist, nii nagu on paljudes Lõuna-Euroopa riikides. Aga selline tõesti, me võime nädala peale ära jagada selle koguse, aga igasugune selline ikkagi väga suures koguses nädala lõpul alkoholi tarbimine mitte võib, vaid põhjustab tõsiseid probleeme, mitte ainult südamele, ka igasugused olme, liiklusõnnetused, vägivaldsed surmad, kõik see asi kokku on ühiskonnale väga suur koormus. Ja palju oleme rääkinud sellest, et Eestis tarbitakse alkoholi, võiks öelda üle mõistuse palju, et kui mingisugune 6 liitrit on selline piir, et absoluutselt alkoholi, et kus arvatakse, et ühiskond ei saa ellu jääda, kui selline asi pikemat aega kestab, siis meie oleme väga kõvasti sellest üle, nii et see on tõsine probleem ja nende alkoholi jaemüügi kohtade arvu osas oleme tõesti, et iga nurga peal alkoholi müüaks, et see on tohutu erinevus võrreldes teiste Euroopa riikidega. Põhjamaades on see väga karmilt reguleeritud Soomes, Rootsis, Norras. Nii et riigid, kus on probleem ja Põhjamaades kahjuks alkoholi probleem on, see on tingitud kliimast, traditsioonidest, raskest füüsilisest tööst, väga erinevad aspektid, ka võib-olla sellisest mõningasest kurvameelsusest, mis meil on, nagu soomlastel, aga samas ka ungarlastel on palju enesetappe. Nii et me peame selle regulatsiooniga ikka väga tõsiselt tegelema, et alkohol ei ole seda kättesaadavust oluliselt vähendama. Stress on üks huvitav selline faktor Lõuna-Euroopa riikides ja Ameerikas ja Kesk-Euroopas. Öeldakse, et stressist ei ole mõtet väga palju rääkida, et see ei ole niivõrd tugev südamehaiguste ja infarkti riskitegur. Ja ma tahaks tugevasti vastu vaielda, me oleme teinud uuringuid, oleme võrrelnud näiteks Eesti, Tartu ja Stockholmi elanikkonda näiteks, me oleme teinud Tallinnas riskitegurite uuringu, Sindi uuringu ja see stress on väga tugev riskifaktor Eestis.
ja elukvaliteet, kui me võrdleme näiteks Rootsiga, kui me alustasime 96-97 seda võrdlusuuringust Stockholmiga, siis tundus nagu täiesti üllatav, et Eestis kolesterooli tasemed, mis me arvame, et on nagu, no nad ongi kõrged. Aga ega Rootsis pole palju parem see asi. Hypertensioon samamoodi. Ka isegi mõned sellised faktorid, mida võiks arvata, et Rootsis võiks kõik väga hästi olla. Aga elanikkond on palju tervem, nad elavad tunduvalt kauem. Ja siis see psühosotsiaalne stress oli üks faktor, mida me leidsime, et on oluliselt kõrgem Eestis. Ja kui me vaatame nüüd 90 aastate keskel, kui see vabanemise suur eufooria sai mööda ja tulid majanduslikud psühosotsiaalsed probleemid, siis kõikides Balti riikides tõusis suremus oluliselt südame-veresoonkonna haigustesse. Näete, siin 94 oli selline kõige kõrgem tipp ja kui me vaatame Põhjamaades, Euroliidu riikides püsiv langustrend edasi, nii et see oli ikkagi väga palju stressist tingitud. Ja eks see stress ole meil erinevate selliste no jällegi probleemide kuhjumiste, erinevate kriisidega, erinevate küsimustega siia maale suureks probleemiks. Kui nüüd kokkuvõtlikult seda esimest osa, et mis on siis need põhilised näitajad, mida mehed peaks jälgima ja mis tagavad südame tervise, no kolesterool loomulikult üks põhilisi, aga me ei tohi seda absolutiseerida, hea kolesterool, halb kolesterool kindlasti neid määrata, aga see on ainult üks riskitegurite nii-öelda summast. Võib-olla tõesti südameinfarktile kolesterool on kõige olulisem. Näiteks vererõhutõus on olulisem ajuinsuldi riskitegurina. Veresuhkur, tõsine probleem. Järjest rohkem me näeme, et on sellised piiripealsed veresuhkruväärtused, mis kahjustavad tegelikult organismi juba 10, 15, 20 aastat enne seda, kui me leiame või diagnoosime teise tüübi diabeedi. Kehamassi indeks 25, normiväärtus. No kui ta on 26, 7, 8 pole ka veel hullu, üle 30 väga halvasti. Vöö ümbermõõt leitakse, et see on veel olulisem võib-olla kui kehamassi indeks, kuna just see kõhuune sisene rasv on väga oluline, mitte üle 102 ei tohi olla see meeste. Nii, nüüd teine teema, millest ma täna tahtsin rääkida, on seksuaalne düsfunktsioon. Et me oleme väga palju tihedamaks saanud oma koostöö androloogidega. Täna oli huvitav, ma tulin konverentsile ja hakkasin allkirja andma ja mulle öeldi, et doktor Punab, palun, andke allkirjaks. Nii et me oleme, kaks Margust oleme palju ühist tööd teinud. Ja me olen seda seksuaalse düsfunktsiooni teemat ka Euroopa tasandil päris palju käsitlenud. Ma olen Euroopa hypertensiooni ühingu, ma asutasin Euroopa hypertensiooni ühingus hypertensiooni ja seksuaalse düsfunktsiooni töörühma ja me tegime ühe sellise position paper, mille me siis publitseerisime Journal of Hypertensionis. Nii et see on väga tõsine selline ütleme, faktorite koostoime. Ja kui me vaatame, kuna tekivad mehel esimesed seksuaalse düsfunktsiooni nähud, siis tegelikult on kindlasti kahjustunud arterid, on kahjustunud peenise arterid. Ja seal see kahjustus võib olla suurem või väiksem, aga samasugused kahjustused on ka südamearterites. Aga kuna peenisarterid on väiksema diameetriga, siis sealt tuleb see enne esile. Ja arvatakse, et on selline aken 3-4 aastat, et kui nüüd mees pöördub probleemidega androloogi poole, et siis oleks meil 3-4 aastat aega muuta eluviise, võib-olla on vaja hakata ravima teatud riskitegureid, et ära hoida südamelihase infarkti. Aga kui see, noh, ütleme, mees siis ikkagi neid probleeme ignoreerib, siis väga sageli juba lõpeb see asi tõsisemate südame-veresoonkonna haiguste konfliktide ja attakkidega ja eriti just südameinfarktiga. Ja üks teema, millest ma täna tahaks kindlasti rääkida, on elu pärast infarkti, et kuidas see süsteem on Eestis üles seatud ja kus me asume Euroopa teiste riikidega võrreldes. Meil oli väga meeldiv võimalus ühtede esimeste
riikide hulgas koos Rootsiga me tegime raporti Euroopa kardioloogide seltsile ja see on ka kardioloogide seltsi kodulehel üleval, Euroopa seltsi kodulehel. Kõik Euroopa riigid nüüd tasapisi peavad selle raporti tegema, rääkida sellest, kuidas on siis erinevate südametervise aspektidega olukord riigis, kuidas on, kas on olemas riiklikud strateegiad, nagu Eestis on, ei ole paljudes riikides, nii et selles mõttes on meil väga hästi, ja kuidas üldse on tagatud siis primaarne preventsioon või siis ütleme südamehaiguste ennetamine ja kuidas on tagatud see, et kui on tekkinud juba südame-veresoonkonna haigus, et ei tekiks siis korduvaid attakke, korduvaid sündmusi. Möödunud aasta aprillis me selle siis saatsime pikkade kuude töö tulemusel ja positiivne on muidugi see, et alates 94. aastast, kui me vaatame meeste suremust, 50% on langust. Nii et kuni 65-aastaste meeste ja ka naiste suremus on kõige tundlikum näitaja, et määrata südame-veresoonkonna haiguste sellist ohtlikus aastat ühiskonnale. Euroliidus on kindel põhimõte, me peame tagama, et meie kodanikud elavad 65-aastaseks ilma südame-veresoonkonna haiguseta. Ja tõesti, ma olen väga nõus doktor Allikveega, me peame just tervena elatud aastaid pikendama, kõik koos ühiste jõupingutustega. See pole üldse paha, mis me oleme teinud, me oleme tunduvalt paremal kohal, kui me vaatame nüüd järgmise slaidi peal, me oleme tunduvalt parema koha peal, kui on näiteks Läti, Leedu, siin on nüüd Euroliidu riigid ei ole ja mõned teised Euroopa riigid kõrgelt arenenud, ei ole siin Ukrainat, Venemaad, mõningaid teise riike, kus on, kes ei ole Euroliidus, kus on need asjad oluliselt halvemad. Ja kui me vaatame näiteks Euroopa kardioloogide seltsi viimaseid hüpertensiooni juhiseid, siis seal on välja toodud eraldi, et Eesti on ainukese endise Nõukogude Liitu kuulunud riigina ühe astme võrra vähendanud. Tähendab, me olime ülikõrge riski riikide hulgas, nüüd me oleme lihtsalt kõrge riski riikide hulgas. Me ei ole endiselt Euroliidu keskmisel tasemel, nagu me näeme siin. Meil on sinna veel päris pikk maa minna, aga näete ka meie naabrid, soomlased, kes on langetanud südame-veresoonkonna haiguste suremust kuni 65 aastat üle 90%, me oleme 50%, mis on ka väga suur saavutus. Nii et meil on väga pikk tee minna, aga me oleme õigel teel. Ja kindlasti väga palju on kaasa aidanud südame-veresoonkonna haiguste ennetamise programm, mis meil oli aastast 2000 ja lõppes ära aastal 2012, kuna me olime selle aja jooksul kenasti selle primaarse preventsiooni saanud enam-vähem, ütleme, joone peale. Praegu ta on, toimib perearsti praksises ja kardioloogid tegelevad kõrgeriski patsientidega, kelle risk on üle 5% skoori riski alusel või kellel on mingid erilised siis kas kolesterooli või hypertensiooni probleemid. Aga kui me vaatame, mis juhtub pärast infarkti, ka infarkti ravi on tegelikult päris hästi meil, võiks isegi öelda, väga hästi tagatud. Et meil on infarkti raviks näiteks ägedas faasis on Eestis kolm keskust ööpäevase valveringiga, mis on väga, väga suur saavutus. Soomes on asi oluliselt kehvemini ja arstide selline arstid on nii-öelda ühelt poolt kallid üleval pidada, teiselt poolt on vähe arste tõesti. Nii et ägeda infarkti ravi on meil Eestis päris ilusasti tagatud. Aga kui nüüd see kallis protseduur on ära tehtud, on tehtud kas siis balloonangioplastika koos stentimisega või isegi koronaaroperatsioon, ja siis see inimene läheb haiglast koju, haiglapäevad meil on väga lühikeseks muutunud. Nii et niipea, kui kõik on stabiliseerunud, patsient läheb koju ja siis ta jääb kuidagi kardioloogi ja perearsti vahele.
Nii et ta tahaks nagu käia kardioloogi juures, samas meil on pikad järjekorrad ja meil ei ole seda süsteemi Eestis, kuidas see asi võiks toimuda. Kui me vaatame aastat 30 tagasi, siis kõik infarkti haiged käisid Pärnus sanatooriumis pärast infarkti. Tänapäeval kindlasti see on liigne luksus ja see sanatoorne ravi ei ole vajalik, aga meil peaks olema tunduvalt rohkem selliseid keskuseid, kes tegelevad rehabilitatsiooniga ambulatoorselt, et inimene saab tulla, teha koormusteste, teha doseeritud koormust ja sellega siis oleks arstide kontrolli all esimesed nädalad. Ja kui me vaatame, ja siin on näha, et just esimese 8 kuu, 12 kuu suremus on kõige kõrgem, et seal me saame väga-väga palju muuta. Nii et me vajame sekundaarse preventsiooni kaasajastatud süsteemi, kriitiline periood on 12 kuud ja raportis Euroopa kardioloogide seltsile, ma selgitasin, see oli päris keeruline, et kus üldse Eestis tehakse rehabilitatsiooni infarkti, ägeda infarkti faasis. Ja selgus, et meil on alla 10%, no ligi 10%, aga seal tekis ka probleem, ma rääksin meie taastusravi spetsialistidega, väga paljud inimesed tulevad hiljem rehabilitatsiooniprogrammi, nad ei tule kohe pärast infarkti, kus tegelikult on see kõige õigem aeg. Nii et see on suur probleem ja nad vajavad kardioloogi monitoorimist vähemalt 6 kuud. Ma arvan, 12 kuud oleks kõige siiski kõige mõistlik. 6, 8, 12, noh, siin on nüüd diskussiooni küsimus. Tõenäoliselt 12 oleks kõige õigem number, sest neid patsiente ei ole nii palju, aga nad on sellised, nagu võiks öelda, püssirohu tünni otsas endiselt istuvad patsiendid, kelle risk uuesti saada selline attack, mis võib olla siis nii-öelda sellest ilmast ära viiv, on väga kõrge. Ja medikamentoosne ravi samuti. Võivad lõppeda ravimid, nad võivad mitte tähelepanu pöörata, et kui oluline on teatud ravimite kasutamine. Meil on pidevalt see probleem, et kui on pandud stendid patsiendile südamearterisse, et siis nad ei osta ravimit välja ja need stendid umbuvad, nad tulevad haiglasse, me peame tegema jälle invasiivsed uusi protseduure. Nii et see on meil nagu kahjuks, see on läinud palju paremaks, aga ikkagi suureks probleemiks. Ja samas on meil siis südameväe veresoonkonna haiguste programmi raames välja arendatud südametervise keskused. Me saaksime need keskusi kasutada tegelikult, kuna see primaarne preventsioon on nüüd oluliselt väiksemaks läinud. Siis me saaksime kasutada, meil on sellist 6 keskust, Tallinnas on meil 3 keskust, Tartus, samuti Pärnus ja siis Ida-Viru keskhaiglas. Nii et neid keskuseid me peaksime kasutama ja nende baasil luua siis sekundaarse preventsioonisüsteem Eestis. See oleks meie väga oluline ühine ülesanne. Ja kui vaadata, mis Euroopa kardioloogide selts, mis juhised ja mis sisaldub juhistes, siis täpselt see sama asi seal on, peab olema siis rehabilitatsioonisüsteem, eluviisi muutuste, riskitegurite siis mõjustamiseks. Endiselt peale infarkti väga paljudel patsientidel on vererõhk kõrge, on kolesteroolitase kõrge, see ei ole mitte ainult Eesti küsimus, see on ka Euroopa riikides, aga see on järjest paremaks läinud, see on tunduvalt paremaks läinud ja me oleme siin tegelikult nagu tagajooksikud, et me ei ole kahjuks mingid ja eesrindlased. Ja kardioprotektiivsed ravimid peale infarkti on ülimalt vajalikud. Aasta pärast infarkti oluliselt väheneb ravimite tarvidus, aga esimese aasta jooksul on see eriti kõrge. Suur tänu! Väga suur tänu! Kas kuigi meil on ajaga päris, praegust oleme küll ilusti graafikus, aga kas üks kiire küsimus, keegi soovib kindlasti küsida midagi või liigume praegust edasi? Nii, väga suur tänu, doktor Viigimaa, ja nagu selgub, on siis väga oluline, et kõigepealt töötaks hästi mehe esimene süda, et siis seejärel ka teine süda saab oma nii-öelda toidu enda organismist. Nii kaua, kuni me paneme järgmise presentatsiooni ülesse ja meile tuleb kõnelema perearst doktor Eero Merilind, siis sisse juhatuseks võib olla paar sõna sellest, mida mainis ka doktor Allikve, et tõepoolest vaadatakse praegust üle süsteemi, et kas perearst ei peaks võtma endale veel lisaks ülesandeid eri arstide juurde kas siis suunata või ise läbi vaadata teemaks
on olnud nii naiste arstide temaatika kui siis meeste eriarstide temaatika ja olles ise Pelgulinna sünnitusmaja toetusfondi patroon aastast 2009, olen ma selle ka günekoloogide teemaga päris palju kokku puutunud ja kuulnud nende endi suust probleemidest ja olukorrast ja pean küll siin ütlema enne perearsti esinemist, et ma ei tea, kas me peaksime ikkagi otsustama selle, et perearstile peale panna veel koormust, mis praegugi on minu meelest päris piisavalt suur ja me näeme kindlasti praegust ettekandest, mille kõigega perearst tegeleb ja mida saaks perearst veel teha. Igal juhul ma luban, et ma selle küsimusega debatti ajal poliitikutele siin meie tänase päeva lõpuks esitan, et kui palju koormat peab siis perearstile peale panema. Aga palun, doktor Meri Lind. Tere ka minu poolt, lugupeetud konverentsi juhataja, lugupeetud kuulajad, head kolleegid. Mina räägin sellisel teemal nagu kuidas muuta käitumist. Hakkasin ettekannet ette valmistama, sattus minu kätte selline tore raamat Paaris mäng. Ja seal oli huvitav lause, et Eesti mehed elavad tervena kõigest 53 eluaastat. Hilisemaid aastaid võib nimetada elamiseks haiguste kiuste, atroofiliseks või koguni katastroofiliseks allakäiguks. Et ma räägin ühest mehest ja räägin ühest naisest, kes on mõjutanud ja mõjutavad ka täna väga oluliste ja väga, väga paljud inimeste käitumist. Kas saalis teab keegi, kes on pildil? Nii, tegemist on 48-aastase mehega, ta alustas oma tööd selle aasta aprillist, on töötanud USA's Euroopas, tunneb üli hästi kindlustussüsteeme, haldab Inglismaa, Põhja-Iirimaa, Velsi, Šotimaa, NHS eelarvet, see on siis National Health Service eelarvet, see on kokku 127 miljardit, see on umbes 20 korda suurem kui Eesti riigi eelarve. Tema põhimõte on nii, et mõtte nagu patsient, aga tegutse nagu maksumaksja. Ja NHS on huvitav organisatsioon, NHS suhtleb inimestega ja on välja käinud siis selle aasta augustist 5-year forward view. See on siis selle viie aasta perspektiiv, mis kirjeldab, missugused muutused või miks muutused on vajalikud, missugus kasu me võiksime sellest saada, kuidas me sinna jõuaksime. Ja see on nüüd see väga sisukas ja oluline dokument ja minu jaoks on väga tähtis see, et kutsutakse inimesi kaasa mõtlema, missugust tervishoidu me soovime ja missugust me suudame riigis üleval pidada. Et ma hakkasin mõtlema, millal meil Eestis viimati sellist diskussiooni oli, et kindlasti tuleb teil meelde. Ja on välja käidud ka siis konkreetne tegevusplaan ja üheks tähtsaks momentiks on, et tuleks motiveerida inimesi olema terved. Ja siin otsitakse vastuseid küsimustele, kuidas parandada elanikkonna tervist, mida inimesed ise ja mida riik saaks teha, et inimesed oleksid terved, kuidas soodustada tervislike valikuid. Inimestele tuleks anda kontroll oma ravi ja hooldus üle. Jällegi, kuidas parandada tervishoiusüsteemi nii, et inimesed saaksid sellest kõige rohkem kasu. Ja kuidas inimesed ise saaksid kasutada oma raviresurssi otstarbekalt ja osaleda valikute tegemises. No see on sama teema, mida meil ka praegu palju räägitakse, et kas ja kuidas raha peaks liikuma koos patsiendiga, kuidas patsiente kaasata raviprotsessi. Integreerida tervishoiu ja sotsiaalteenused. Jällegi väga tähtis punkt. Minu meelest Eestis on nad paraku liiga lahkuteine teisest läinud. Võtta kasutusele uued ravimeetodid ja tehnoloogiad. Kuidas kasutada tehnoloogia, innovatsiooni ja genoomika saavutusi tervishoius? Me räägime siin geenikiibist, räägime personaalsest meditsiinist, kuidas arvestatakse inimese organismi individuaalsed omapärasid, et leida optimaalne ja odavam ja toivim ravim. Lõppkokkuvõttes see hoiab jällegi kokku tervishoiu ressurssi. Väga tähtis teema, noori tuleb informeerida terviseriskidest ja suunata tervislike valikute poole. Kui juba maast madalast õpetatakse selgeks ja räägitakse lastajas ja koolides ja kodudes, siis ühiskonnas kujunevad õiged hoiakud ja peale kasvab noore tugev põlvkond. Kui keegi mäletab Karjala projekti, siis Karjala projekti sellega väga tähtsalt ka alustati. Räägiti toitumisest, räägiti ka väga palju ammaste ja ammaste hügieenist
ja vahepeal tekis isegi olukord, kus hambaarstid hakkasid tööd kaotama. Nii, kes on järgmisel pildil? 47-aastane naisterahvas. Tema vanavanemad olid juudid, põgenesid sõja eest Austraaliasse 1937. aastal. Tema vanaisa oli perearst, ema oli farmatseut, isa oli mikrobioloog. Tema isa suri vähki, kui ta oli 10-aastane ja see mõjutas tema valikuid väga oluliselt. Tegemist on siis Austraalia tervise ja vananemise ministriga, nimetatud Minister of Health and Aging, kes oli ametis 4 aastat ja 8 päeva 2007. aastal, 2011. aastal. Miks on Austraalia meile väga tähtis? Kui Eestis suitsetab 26% täiskasvanutest, siis Austraalias kõigest 15%. Ja Eestis on iseloomulik just noorte naiste suur suitsetamine. Et mida siis Nicola Roxoni eestvedamisel tehti? Tema oli see, kes soovitas koledad pildid suitsupakkidele panna. Katkised hambad, lagunev kops, mädane jalg. Ja mis on selle mõte? Selle mõte on selleks, et suitsetamine ja suitsupakke ei oleks enam atraktiivne. Et noored ei paneks seda aksessuaarina laua peale. Ja see vähendas oluliselt suitsetamist. Noh, Eestis ma olen isegi näinud suitsupakki, kus on peal kirjutatud glamuur. Et suitsetamine ei ole glamuur. Et see rikub tervist. Suitsetajad on viidud eraldi tubadesse. Siin on üks tore pilt, kus on vaade alt auast ülesse. Suitsuruumide mõte on selles, et viia, jällegi muuta suitsetamine ebaatraktiivseks, viia siis noored heast seltskonnast välja, et kui nad tahavad suitsuda, siis peavad minema välja külma kätte ja lahkuma sellest heast seltskonnast. Nicola Roxon ütles, tervishoiuminister ei ole tulu, on tuluminister, mitte kuluminister. Tervishoiuminister peab olema nagu lõvi oma valdkonna eest võitlema. Tervis tuleb alati enne kui raha. Ei ole vastupidi, et enne saame rikkaks ja siis saame terveks. See tähendab, et me peame muutma ka oma suhtumist. Ja kui me räägime, Eestis väga palju räägime tervishoiukuludest, siis tegelikult me võiksime hakata kasutama hoopis sõna investeeringud tervisesse. Kui vaatame maailmas, kui palju kulutatakse, ütleme uue sõnaga, kui vähe investeeritakse tervisesse, siis on näha, et Eesti on siin ikkagi punase laterna osas. Isegi Läti, Leedu investeerivad rohkem tervisesse. Meiega sarnased riigid on siis Senegal ja Maroko tervise investeeringute osas. Ja samas me ise oleme mures, et Eesti mees elab vähem kui 10 aastat, elab vähem 8 aastat Soome mehest, et kuidas saada olukorda paremaks. Jällegi üks huvitav slaid, mis selle aasta oktoobris avaldas Eesti maksuamet, et kes on siis Eesti 100 suurimat maksumaksjat. Ja vaatame siin pilti pealt ja ma saan aru, et kindlasti võib siin olla maksumaksja kütusetootjad, kuna Eestis on ajaasustus ja halb logistika, aga me peaksime ka õigeid asju nimetama õige nimega, et tubaka ja alkoholitootjad, keda siin on päris palju, maksumaksjatena, et saadud raha ei ole siiski tulu, et see on pigem kulu Eesti riigile, et see nimetab siis puudutud tervist, puudutud tööpäevi, lühem eluiga. Kuidas me saame muuta käitumist? Natukene sellist filosoofiat ka, et meil on olemas ju Eesti haigekassa. Eesti haigekassa eesti keeles nimetame teda Eesti haigekassaks, inglis keeles me nimetame teda Health Insurance Fund. Et kui me kasutaksime haigekassa nime all Eesti tervise investeeringute fondi, et võib-olla see annaks ka seda mõistet natukene nagu laiemini defineerima. Vaja on ju kujundada ideoloogiat, kuidas hoida inimesed terved, kuidas motiveerida neid olema terveid. Ja tervishoius on vaja siiski ka teenuseid haiguste ennetamiseks, mitte ainult siis, kui inimene on haige. Mida selline tervise investeeringute fond võiks teha?
regulaarsed tervisekontrollid inimestel, noh, täna on järjest suuremad ootused personaalsete ennetavate meetmete jaoks. See tähendab seda, et inimesed väga otsivad ka informatsiooni, noh, kui nad tahavad alustada sportimist, otsivad toitumissoovitusi, otsivad suitsetamisest, alkoholist loobumise nõuandeid. Väga populaarsed on ka sellised terviseauditid. Et siin on väga suur töö ära teha perearstidel, aga ka inimesed ise on tunnevad selle huvi. Kevade poole arengufond kuulutus välja ideede konkursi ja ühe ideede konkursina ma mäletan, ma ka ise esinesin siin ühest mõttest, mis on personaalne e-tervisekonto. Ja e-tervisekonto mõte on nagu selles, et inimene sisestab ise oma terviseandmeid, arvutis on erinevad terviseriski kalkulaatorid, on võimalik teha ka terviseauditeid ja inimene saab ise vaadata enda tulemusi. Ja on erinevad liikumise meeldetuletamise mehanismid ja ka meeldetuletamise asjad, kui on vaja erinevaid uuringuid teha. Ma arvan, et selline e-tervisekonto võiks olla tulevikus Eesti edulugu. Mida meil veel oleks vaja, et muuta käitumist? Meil on vaja positiivseid eeskujusid. On vaja inimesi, kes oleksid noortel eeskujuks ja innustajateks. Siin on väga suur osa ka meedial ja ringhäälingul. Noh, me oleme siin ka rääkinud, et väga palju müüb meedia, noh, ütleme, siis tapmist, tagaajamist ja verd. Miks mitte võiks olla hoopis prime time'il olla Eesti rahvusringhäälingus tervisesaade? Et see on ka olnud aegajalt, aga praegu viimasel ajal tervisesaadet Eesti rahvusringhäälingus ei ole, aga võiks olla. Et ma ütlen ikkagi, riik peaks käsitlema inimese tervist investeeringu allikana. Palju räägitud perearsti rollist. Perearsti roll peaks olema suurem, meil peaks olema laiendatud meeskond, tugev e-tiim. Seal võiks olla 2-3 õde, ämaemand, füsioterapeut, farmatseut, praksise manager ja nii edasi, nii edasi. Ja perearstide rahastamine peaks olema motiveeriv ja uuringufond ei tohiks olla takistav tegur. Mina isiklikult arvan, jah, et võiks perearsti meeskonnas või esmatasandis olla ka apteeker. Apteeker võib teha väga palju tervist ennetavaid asju, terviseteste, vererõhu mõõtmist. Noh, on olemas ka sellised point of care testid, mida on võimalik ise osta ja teha näiteks puugi ja borrelioosi osad. Noh, väga palju nad nõustavad nii või naa juba tervisehädade korral inimesi. Nii et apteekri rolli võiks kaaluda esmatasandi tervishoiu meeskonna liikmena. Hambaarstid, jällegi väga tähtis roll. Kui maas madalast õpetatakse hambaid kontrollima, nende hügieeni jälgima, siis kasvavad tublid terved inimesed. Eeskujudest veel, 19. november, rahvusvaheline meestepäev. Tähistagem seda koos. Tähelepanu on poiste ja meeste tervisele. Ja erinevaid mõtteid siin veel. Tore ettevõtmine on ka Movember. Et mustaar ja november kokku, muntsid ja november, et vajaks ka tähelepanu. Ja meil on siin Movembri esindajad tõid kõikidele lektoritele väikesed muntsid. Nii et kui me toetame meeste tervist, siis vaheajal võime neid vuntse kanda. Ja et muuta inimeste käitumist, vaatame, kas meie video hakkab tööle. Ja me saame muuta inimeste käitumist nõnda, et me muudame suhtumist, hoiakuid, väärtushinnanguid ja keskkonda. Et valikud on meie enda kätes. Ma praegu tuleb ta siit sellise lingi. Thank you.
Nii, suur tänu minu poolt ja ilusat päeva. Nii, suur aitäh ja esinejatele ka kingitused. Ma siis doktor Viigimaale ka vabandust, et suur tänu ka enne ettekande eest. Nii, suur tänu doktor Merilind ja nüüd liigume edasi meie kavas. Kahjuks ei ole praegust jällegi olnud aega küsimuse jaoks, aga võib-olla siis on võimalik kuluaarides ja lõunapausi ajal ja muude pausidel veel vestelda ja esitada küsimusi. Nüüd enne seda, kui tuleb rääkima dotsent Margus Punab, tahaks ma korraks viidata varalahkunud heale sõbrale Tarmo Leinatammele, keda me ära saatsime alles mõnda aega tagasi, kes tegelikult võiks öelda on selle konverentsi nagu vaimseks isaks või väljakutsujaks, sellepärast tema oli see mees, kes meeste tervise teemad väga tõsiselt võttis tulenevalt oma enda kurbadest kogemustest ja tal oli missioon rääkida sellest üle terve Eesti. Ja ma mõtlesin, et ma loen ette tema viimasest intervjuust, kus ta ise avameelselt rääkis LP, siis laupäev Eesti päevalehe LP lisa, avaldas 16. mail tema enda ka tehtud intervjuu ja ta ütleb seal niimoodi, mõtlesin kaua, kas rääkida või vaikida. Lõpuks otsustasin, et kui minu lugu saab muuta Eesti meeste tervist paremaks, siis on avalikuks tulek õigustatud. Nii ma siis ringvaatele läinud sügisel 2013 rääkisingi. Minu sõnum on endiselt sama. 40. aastates mehed ja miks mitte ka nooremad, minge palun arsti juurde ja saage teada, et teie tervisega on kõik korras. Ning olge enda üle uhked, et astusite sellise julge sammu. Ja kui esimese vereprooviga selgub, et tervis pole päris korras, siis on teil veel kõik võimalused täielikult paraneda. Mul on tegelikult ka üks unistus, et ka mehed võiksid saada endale sellise bussi, nagu on naistel rinnavähibuss. Meestel oleks vaja eesnäärmebussi, selleks, et inimesed saaksid kohe analüüsi ära teha. Ent hirmutamise ja sundimisega ei saa seda kõike. Pigem peab sõnum olema positiivne. Mine arsti juurde saa teada, et sa oled terve, sest su lapsed ja lapselapsed tahavad sind näha ja kaua veel koos elada. Selline sõnum sobis hästi kokku selle videoga, mida me praegust nägime, aga ka eelkõnelejate jutuga ja tegelikult tõepoolest ei pea kontrollima ainult neid analüüse, mis on seotud eesnäärmevähiga, vaid meeste tervis vajab nii südamekontrolli, vereproovi üldiselt. Igal juhul praegust keskendume järgmise teema juurde ja kõnelema tuleb dotsent Margus Punab, Tartu Ülikooli kliinikumi meeste kliiniku juht, Tartu Ülikooli androloogia dotsent, Balti androloogide seltsi president, Euroopa uroloogide assotsiatsiooni ravijuhiste komitee Vabariigi presidendi mõttekoja liige. Palun, doktor Punab. Aitäh! Head, head meeste tervise huvilised. Et keeruline ülesanne. Et tegelikult selles loeng on mul üliõpilastel 3 tundi. Ja püüda siia see konsentreerida 20 minuti, siis see on päris suur väljakuts olnud. Aga ma püüdsin siis siin võtta niisugused olulisemad punktid ainult sisse. Et tegelikult seda osa on juba näidatud meile siin, et siin me näeme meie oodatava elu ja kõverat. Et kui me räägime inimese tervises, siis me on tegelikult ainult üks parameeter, mida mõõta. Kõik need küsimustikud, et kuidas sa hindad oma tervis, on tegelikult mõjutatud väga paljudest lisateguritest, aga tervise ainukene mõõdik on tegelikult oodatav eluiga. Ja siin me näeme, eks ole, et tegelikult Eestis on toimunud väga suur positiivne areng viimase 10 aasta jooksul. Õigemini see tegelikult hakkas meil kuskil 2006-2007, eks ole, seal hakkas kiire tõus. Selle aja vahemiku jooksul me oleme Euroopas kõige kiirema keskmise eluiga kasvuga. Teine küsimus on see, et kus me praegu oleme, eks ole, eelmistest loengutest või ettekannetest me nägime seda, et Eesti mees elab keskmiselt 10 aastat vähem kui Eesti naine, eks ole, nagu siingi näeme, eks ole, aga ta elab ka 10 aastat vähem kui Rootsi mees näiteks. Noh, androloogina võin mõelda, et tegelikult jääb ta ka impotentiks 10 aastat varem. Et professor Viigimaa loengust tuli just välja, et need asjad on omavahel väga tihedalt seotud. Et see on see sama südame ja mõju.
Ja tegelikult tulen ma siia konverentsile kultuuriruumist, kus 4000 aastat tagasi pandi paika tõdemuseks ole, mis on normaalne oodatav eluiga. Mis te arvate? Kes pakub välja, mis on normaalne eluiga inimesele? Tegelikult on see 120 aastat. 120 aastat on bioloogiline normaalne. Kui me elame harmoonilist elu, eks ole, see on tegelikult paika pandud Hiina meditsiinis 4000 aastat tagasi see teooria ja see teooria on kinnitatud viimaste geneetiliste uuringutega. Et see on viimase paari aasta tõdemus, et see sama 4000 aastat vana tõde või arvamus kehtib täna ka. Nii et tegelikult, kui me räägime siin, eks ole, et me tõstame selle 72 pealt kuhugi 80 peale, siis meie ambitsioon on väga väike. Et see ambitsioon peaks olema palju kõrgem. Et see on üks minu sõnum, et ärme piirdume nii-öelda väikeste asjadega, vaid ikkagi eesmärk peaks olema maksimaalne. Et kui me tahame ka väikseid asju saada, siis tuleb ikkagi mõelda suurelt. Nii, et teine puhuluseks ole, kui me nüüd räägime meeste tervisest, me ei saa mitte üle minna sellest, et mida meil täna tehakse, eks ole, meeste tervise. Me näeme seda, et Eesti mees elab, eks ole, 10 aastat vähem, aga kui me vaatame, eks ole, riiklike programme, siis siin me näeme natukene teissugust pilti. Alustame positiivsest, et mina julgen öelda, et Eestis on meditsiinisüsteemi korraldus selliste väheste ressursside juures, kus me praegu oleme, mida me saame, on fantastiline. Ka tegelikult peab kiitma ka haige kassat, kui see nii-öelda sentraalset reguleerijad, sest no, siin võime täiesti julgelt öelda, et perearstide kvaliteedisüsteem, vähemalt minule spetsialistina meeldib väga, et sinna on pandud väga olulised komponentid, see on kulutõhus, see on efektiivne süsteem. Et siin ma tõesti kiidaks väga tugevalt. Mis on sinna pandud, on siis vaktsineerimised, on diabeedikontroll, on südame riskirühmade kontrollid ja kiltnäärme alatalituse jälgimine. Et see töö, see on nii-öelda loomulikult tuleb perearsti töö kõrvalt, et see on efektiivne ja just nimelt cost-effektiv. Teine poolus on nüüd see, et mida haigekassa, mis on nendesse programmidesse siia maale jäänud, et siin, mis mind on häirinud väga pikka aega, eks ole, on tegelikult selline sooline ebavõrdsus meditsiinis. Ma olen sellest rääkinud selles samas saalis, eks ole, siin natuke aega tagasi, noh, aasta või poolteist, millal oli meil see konverents, ega midagi ei muutu. Asi on läinud halvemaks sellepärast, et mis on juurde tulnud, et eelmise aasta juunikuus lihtsalt meile ultimatiivsed teatat, eks ole, et meestearsti juurde pääsemiseks on meil vaja ka, eks ole, saatekirja. See juures, kus naistearstile võib pääseda täiesti otsa. Et see on täiesti selge, et soolise ebavõrdsuse süvendamine meditsiinis, eks ole, veel edasi. Kui me vaatame, eks ole, preventiivseid programme, eks ole, siis meil on tõesti olemas sooneutraalseid programme. Siin on olemas vastsündinute kuulmise, fenüülketonuuria, hypotereoosi, screening programmid, mis töötavad mõlemale poole. Siin on olemas noorsportlase tervisekontroll, mida haigekassa eraldi rahastab. Aga siis, kui me edasi lähme, eks ole, siis me näeme tegelikult seda, et meil on täiesti selgelt olemas 3 naistele suunatud soospetsiifilist programmi. Need on siis rinnavähi varas avastamise projekt, see on emakakaelavähi avastamise projekt. Ja siin on ka tegelikult teoreetiliselt sooneutraalne programm, noorte reproduktiivne tervisalane nõustamine ja seksuaalselt eel levivate haiguste ennetamise projekt. Miks see märksa taga on ja miks te siin on? Sellepärast, et tegelikult seda kasutab 95% naised ja 5% mehed. Poolteist, see oli tegelikult 2 aastat tagasi, kus me ülikooli meeste kliinikuga pakkusime, eks ole, seda projekti koreerivatele, et me võiksime meestele pakkuda omapoolset. Meil on olemas infrastruktuur, aga probleem on rahastamises, aike kas see rahastamine on meeste suunal probleemiks. Et me oleme nõus seda pakkuma. Siis mõteldi kuu aega ja öeldi meile, ei, te ei saa sellesse projekti liituda, sellepärast, et te ei paku mõlemale soole võrdselt seda teenust. Ja see oli situatsioonis, kus 95% teenuseid ja osutatakse naisele, et meie naistele teenust meeste kliinikus ei osuta, siis teie ei saa selle projektiga liituda. Et see on meie nii-öelda tänapäevane reaalsus, eks ole. Ja tegelikult on meestele suunatud programmid tõesti puuduvad. Seda me juba nägime, eks ole, tegelikult. Et noh, huvitav on veel üks, et näiteks vähiliidust me neid andmeid kätte ei saa, me peame minema Euroopa vähiorganisatsioonide koduleheküljele selleks, et leida Eesti kohta statistikat. Ja siin me siis näeme, eks ole, et noh, missugused vähi,
vähivormid , eks ole , missugused on meil see haigestumine ja missugune on suremus , väga hästi ei tule vist , ei tule küll enam-vähem , eks ole , me näeme seda , et Eestis on täiesti selgelt eesnäärme vähk tõusnud vähiks number üks nii levimuse koha pealt , haigusjuhtude arvu poolest , kui ka suremuse koha pealt . et mis on siiamaal olnud , eks ole , kopsuvähk number üks ja et need asjad on tegelikult jäänud juba praegusel hetkel nii suremuse kui ka nii-öelda levimuse koha pealt selja taha . et siin me näeme , eks ole , teine veel , eks ole , mis on meil nagu praegu profülaktiline programmi trind , emakakael , eks ole , kolorektaalne on sisseviimisel , kops on oluline teema , aga noh , nendes on meil positiivne dünaamika olemas , eks ole . et me näeme seda , et eesnärvevähid , eks ole , et 16,7% kõikidest vähkidest suremuse juures täpselt samamoodi . aga siin on nüüd oluline , eks ole , et kui varem arvati , et kõige kõrgem suremus on meil kopsuvähki , siis praegusel hetkel me võime öelda , et eesnäär on sinna järgi tõmmanud viimaste aastatega . see on nüüd taandatav , see viimane , eks ole , standardiseeritud rahvastiku peale taandatud suremus . et tegelikult see eesnäärmevähi seis on nii , nagu ta on . kui me paneme graafiliselt kõrvuti meeste ja naiste , eks ole , eesnäärmevähi ja siis rinna- ja emakakaelavähi , siis me näeme seda , eks ole , mis on dünaamika , et see sinine on siis see meeste eesnäärmevähi suremus ja teistpidi me näeme siis , eks ole , emakakaela ja rinnavähi suremuse dünaamikat . siis me jälle näeme , et kus on meie probleemid tegelikult . Ja miks see asi nagu oluline on , me oleme tegelikult pikka aega juba , me oleme umbes 5 aastat erinevates nii-öelda ettekannetes näinud Eesti situatsiooni , kus on tõesti näidatud , see punane on siin Euroopa kontekstis , me oleme noh , mõni aasta on meist Rootsi ees olnud , mõni aasta Leedu ees olnud , et noh , me oleme figureerinud ikka ju kogu aeg selles tipus , et me oleme vanemate meeste vähi suremuses number üks , vaatamata sellele , et meie meeste oodatav eluiga on 10 aastat lühem kui teistes riikides . see on tegelikult vanemate inimeste vähk . Ja kui meie mees elab , eks ole , nii palju vähem ja me ikkagi sureme , eks ole , nii kõrge on , eks ole , siis midagi on tõsiselt paigast ära . nii , mis siis me oleme siin Eestis , ega me päris ei ole ka käed rüppes istunud , eks ole , et siin koos Vähiliidu , Põhja-Eesti Regionaalhaigla , Nõmme linnaosa valitsusega me käivitasime niisuguse eesnäärmevähi varasavastamise pilootprojekti , võtsime aluseks Euroopas ja maailmas nagu õnnestunud , meie arvates õnnestunud projektid , võtsime selle üle ja katsetasime siin . Kutsusime siis Nõmme piirkonnas 3150-70-aastast meest , tegime neil eesnäärme suhtes uuringuid . et nii küsimustikud kui ka veretestid . mis oli siis selle projekti eesmärgiks , oli see , et välja selgitada kusemishäirete ja ka tegelikult eesnäärmevähi levimus Eestis , välja töötada optimaalne uuringuskeem eesnäärmevähi varas avastamiseks Eestis ja testida . mis oli veel suur nagu risk , oli see , et mida meile nagu öeldi , et me ei ole võimelised seda tegema Eestis , eks ole , et me ei suuda koostööd teha . Ja üks mõte oligi , et testida Eesti meditsiinisüsteemi eri etappe võimekust sellised suuremamahuliste mehespetsiifiliste profülaktiliste programmide läbiviimiseks . Toimus siis 2008-2009 , uuritavaid kohale tuli 28,3% sihtrühmast , võib tunduda väike , aga Maie Egipt on mind kogu aeg lohutanud sellega , et kui algas samas piirkonnas , alustati tegelikult ka rinnavähi ja emakakaelavähi screening'u projektidega , et seal esimeses faasis osales veelgi vähem . nii et noh , selles mõttes on tegelikult mehed olnud päris hästi valmis . keskmine vanus oli siis 52 ja noh , erinevates vanusegruppides suhteliselt ühtlane osalemine . mis on nüüd see , et ma ei räägi ainult eesnäärmevähist , aga vaatame seda , et me palusime täita ka kusemishäirete küsimustikku . mis on siin oluline point , on see , et selles sihtrühmas vaid 7,3% mehi olid ilma kusemishäireteta , kelle tervis oli selles pooles täiesti okei . Ja 40% nendest uuritavatest meestest , 50-70%, nendel esines tõsiseid või siis mõõdukaid kusemishäireid . ja mis on nüüd oluline , need inimesed olid ravimata kõik . meie mees on niivõrd tagasihoidlik , et selles vanusegrupis ei tulda arsti juurde , ei kaevata oma perearstidele , see teadlikkus on küll kasvanud , eks ole , aga see probleem on täiesti selgelt olemas ikkagi jätkuvalt . meil ei ole ainult vähiteema , meil on tegelikult meeste elukvaliteet siin taga . Okei, ma jätan võib-olla natukene siin mõne asja vahele , eks ole , et noh , PSA testi alusel , mis on eesnäärmevähi riski hindav test , et me
et me hindasime ära , et umbes 23% on neid mehi , kes siis vajavad täiendavaid uuringuid , et vaadatakse , mis selle taga võiks olla . Tulemused olid siis sellised , et võib-olla nii-öelda jätan asjad vahele , eks ole , et osa mehi ei tulnud meile uuringutele , osa läksid oma uroloogide juurde proovitükki võtma ja väga oluline osa tegelikult hiilis sellest proovitüki võtmisest kõrvale , eks ole , et kartis seda , ei tulnud kohale , nii et noh , me võtsime tegelikult nii-öelda täisuuring , see õnnestus nendest nii-öelda riskirühmast ainult 128-63%-l ja me leidsime 4,7% meestel vähki. Kui me teame ka seda , et need , kes meil tegelikult kõrvale hiilisid , siis nende PSA väärtus oli kõrgem kui selles , kes tulid biopsiale tegelikult selles riskirühmas , siis me võime , eks ole , kaudselt kalkuleerides öelda , eks ole , et meie võimalik vähilevimus võiks olla 7,4% sellise esmase uuringu juures . ja seejuures , kui me nüüd võrdleme , eks ole , Euroopa parimate keskustega , eks ole , Rotterdami uuring , mis oli Euroopa screening-programmi keskuseks , seal oli see 4,9%. Tegelikult see läks väga ilusti kokku , eks ole , mida Laine Randjärv näitas esimest slaidi , Hollandi levimus ongi niivõrd palju väiksem . Eesti ongi tipus , eks ole , ja Kesk-Euroopast oluliselt teine . Nii , mis me siis oli , et tegemist ei olnud teadusprojektiga , eks ole , laias laastus me saime mingisuguse pildi , eks ole , kusemishäiretest kätte , me saime eesnäärmevähist kätte , me töötasime välja sellise optimaalse skeemi , et need mudelid , mis töötasid väljapool , paremates keskustes töötasid ka meil , ja mis oli minu jaoks kõige olulisem see , et meil väga kenasti toimus koostöö erinevate kliinikute vahel , et väga sageli me näeme sellist konkurentsi meditsiinisüsteemis , aga siin me võime julgelt öelda , et meie ülikooli meestekliiniku Tallinna filiaal , Ida-Tallinna Keskhaigla Ralf Allikvee osakond eelkõige ja Põhja-Eesti Regionaalhaigla , me saime väga hästi koostööd tehtud . Kõik see probleemide rida sai korrektselt käsitletud ja korrektselt lahendatud . Konkreetne tulemus , mis selles sündis , oli 2011 oli meeste kusemishäirete käsitlusühend perearstidele 2011 siis , mis avaldati siis , mille noh , kinnitasid esiteks perearstide seltsi , uroloogide seltsi juhatus ja sai kiiresti ka publitseeritud . et see on nüüd oluliselt , see õnnestus teha kaheleheküljeline väga selge kontsentreeritud juhend , kuidas käituda , see juhend on perearstide poolt väga hästi kätte võetud ja tõesti see süstemaatiline käsitlus on sellest ajast oluliselt paranenud , nii et ka kiire areng peremeditsiini poole pealt on juba olemas . nii , mis on veel küsimus , eks ole , mida on meeste programmi , eesnäärmevähi programmide suhtes ette heidetud , see , et me peame tohutult palju mehi uurima , eks ole , ja me tekitame väga palju suurt stressi . kui me nüüd võrdleme , eks ole , tegelikult , et kui palju mehi me peame siis uurima , eks ole , kui palju me peame ravima inimesi selleks , et säästa ühte eluiga , eluaastat , siis tegelikult praeguste nii-öelda programmidega on täiesti selge , et see efektiivsus ei ole madalam kui naiste spetsiifilistel vähkidel . Et kui see on korrektselt üles ehitatud , siis on see efektiivsus sama või paiguti ajas kumuleeruvalt tegelikult ka paraneb , et see oleneb nüüd sellest , kas me vaatame , eks ole , 10, 12, 14 või vaatame 20 aasta perspektiivis , eks ole , siis tegelikult see efektiivsus järjest tõuseb . Nii et me ei saa see väide , eks ole , et meeste vähki screening-programmid oleksid ebaefektiivsed , seda me ei saa kindlasti väita . ja mis on nüüd veel , tegelikult mis juhtus , eks ole , et siin mõni aasta tagasi Ameerika Ühendriikides sisuliselt keelati PSA testi tegemine . et see on kuradist , et sellega tehakse rohkem halba kui head , eks ole , et see on küsimus , on väga probleemne . et see on Ameerikas suurt diskussiooni tekitanud , tegelikult üle maailma suurt diskussiooni tekitanud . et noh , kui me lõpetame PSA testi ära , siis me langeksime tagasi 30 aasta juurde . Mida tähendas 30 aastat tagasi , oli see , et 60% eesnäärmevähkidest leiti metastaseeruma vormis , kus oodatav eluiga oli 5 aastat , kõik . kas me tahame sinna tagasi jõuda ? Ma arvan , et me ei taha , eks . et noh , praegusel hetkel siis tõesti 2013 oli Melbourne'is ülemaailmne kogunemine onkoloogidel ja seal tehti siis konsensusdokument , eks ole , et noh , PSA on jätkuvalt , eks ole , kõige parem vähimarker , mis meil üldse on olemas meditsiinis , teda õigesti kasutades on temal väga oluline koht . küsimus on selles , eks ole , et miks on probleemid olnud , on see , et võib-olla me oleme ravinud valesti . et meil vähispetsiifiline , kui me nende projektidega , vähispetsiifiline suremus langeb drastiliselt , aga üldsuremus väheneb vähem . ja tegelikult probleem suure tõenäosusega ei ole mitte selles , et me avastame haiguse , vaid selles , et me võib-olla käsitleme teda . praegusel hetkel me oleme liiga agressiivsed olnud . et maailmas praegu on täiesti selgelt
käsitlus muutunud võimalikult vähem agressiivseks, eesnäärmevähk on muutunud sisuliselt krooniliseks haiguseks ja meil on vaja välja sõeluda, eks ole, umbes 30% neid haiged, kes vajavad kiiresti agressiivset ravi ja kelle see haigus on kiiresti eluohtlik. Et need tuleb leida, eks ole, kiiresti, teistega tuleb siis nii-öelda tegeleda rahulikumalt. Ja mis on veel, et tegelikult, noh, kahjuks ma olin puhkusel ära, ma ei saanud minna, eks ole, aga olime siin Brüsselis just 20, noh, paar päeva tagasi oli meil Euroopa Uroloogide Seltsi miiting ja üks teema oli siis, kus arutati, eks ole, üle-Euroopalise eesnäärmevähi screening programmi käivitamise mõtekust ja sellega seotud probleeme. Tegelikult me sama, mida me siin räägime, et see teema on tegelikult õhus ka üle Euroopa. Ja mis meil oleks siis vaja, eks ole tegelikult? Esmane PSA test kõigile meestele vanuses 50-65, kui me tõstame, eks ole, oodatavat elu iga 10 aastat siin lähiajal, siis me peaksime selle tõstma tegelikult 70 eluaastani välja. Ja selle võiks panna, eks ole, meil ei ole vaja teha neid vigu, mis me oleme otsapidi teinud ka naiste screening programmides, et ehitada väga keeruline ja kallis süsteem üles, eks ole, tegelikult meil ei ole seda vaja meeste puhul. Me võiksime tegelikult täiesti panna selle kenasti sisse perearstide kvaliteedi programmi, maksta see eraldiks ole siis haigekassa poolt kinni ja see oleks väga efektiivne programm. Nüüd on küsimus selles, eks ole, et sealt edasi tuleb ehitada natukene keerulisem süsteem üles, koordineeritud süsteem üles. Ja noh, meil tegelikult seda vajab siis 122 000 meest, et kes võiks siis olla. Nii, ja kokkuvõtteks, eks ole, et noh, kui me vaatame, eks ole, seda oodatavat eluiga, me vaatame, eks ole, praeguseid profilaktilisi programme, siis minu vast on viimane aeg, eks ole, välja töötada ikkagi meestele suunatud spetsiifiline programm. Probleeme tuleb lahendada mitte, eks ole, tegeleda sellega, mida on lihtne lahendada. Et me peame leidma, eks ole, kus meil on, eks ole, tervisega reaalsed probleemid ja sinna astuma, eks ole, samme juurde. Ja praegu me ei pea võtma, eks ole, halbu programmi üle, me võime võtta parimad programmid üle. Me teame, maailmas on tehtud sellega 20 aastat tööd, me teame, mida on vaja teha selleks, et efektiivne programm üles ehitada. Õige ülesehitusega ja sentraalselt kureeritud eesnäärmevähi varas avastamise programm aitab vähendada meeste suremust ja ei jää kulutulu suhtelt, eks ole, käigus olevate screening-programmidele sugugi all. Ja see koostöö võrgustik, perearstid, meestearstid, uroloogid on võimelised projekti täiesti täna läbi viima. Ilma mingi probleemita. Ja lõpetaks ma sellega, et kui te panete sisse aging Google'i piltide otsingus, te saate praktiliselt 90% on naiste pildid, vananevate naiste ja nende tervisekäitumiseks olen. Et mul võttis päris jupp aegaks ole, et leida siia see tasakaalupunkt. Et mehed on ka selles vananemisprotsessis nagu võrgväärne partner ja ka nende tervis on tähtis. Et meil, miks ei ole meeste seda programmi käivitanud, sellepärast, et need on ju vanad mehed, nad surevad ju nii kui nii ära. Aga me peame niiviseks ole tõesti nagu suhtuma asjades. Ma arvan, et aeg oleks siin pöörata natukene teisele poole oma nägu. Aitäh! Väga suur tänu! Nii, üks sekund. Kõigepealt ma tänan selle üle. Ja nüüd on siis üks väga kiire võimalus küsida. Teeme nii, et kui... Ja olen Kalev Kallemets, Riigikogu liige siit Reformierakonnast. Mul on isa 68-aastane ja tal on eesnäärme haigus olnud. Ma väga tahaks, et tema oleks 10 või 15 aastat elus ja 20 aastat elus ja näeks minu lapsi üles kasvamas. Aga ta teeb samal ajal 2000 kilometrit suuska. Ta on mingi veteranne sportlaste kõva käpp. Kas võiks selgitada, et kas need südamehaigustega on ilmne, et mis on need käitumisasjad, mida tuleb ette võtta, et ei tuleks probleeme. Aga mis on eesnäärme vähiga, et see ennetusprogramm, et mis on selle võtme elementid, et mida noor, me nagu suhteliselt noor, nagu mina peaks silmas pidama ja mida siis vanem härrasmees peaks silmas pidama, et selliseid komplikatsioone vältida? Siin on kaks väga, väga spetsiifiliseks läks küsimus, aga okei, et on kaks asja, mida me saame kindlasti teha, on toitumine. Et see sama punane liha tegelikult on kuradist. Et miks ei ole idakultuuriruumis või miks on see probleem kordades väiksem, on just nimelt toitumise eripärad. Et punane liha on siin number üks, mida meil kasutatakse täiesti selgelt. Ja kui me nüüd räägime väga spetsiifiliselt
eesnäärmest, siis tegelikult on seksuaalhügieen. Seksuaalhügieen on number üks. Küsimus on läbipõetud suguhaigused, läbipõetud eesnärmepõletikud, regulaarne seksuaalelu. Need asjad või ütleme, regulaarne seksuaalelu kui positiivne, eks ole, koolus siia juurde. Need on kõige olulisemad riskitegurid ja need on need samad tervisepandid meestel. Aitäh, suur tänu vastuse eest, tõesti kiiresti ja sisukalt vastatud ja väga hästi me sobitume ka oma teemaga praegust siit tulenevalt edasi. Järgmine esineja on meil doktor Airi Põder, kes on seksuaalsel teel levivate infektsioonide Euroopa ühingu direktor, seksuaalsel teel levivate infektsioonide Eesti ühingu president, Eesti Sotsiaalministeeriumi dermatovenerooloogia erialanõunik ja Tartu Ülikooli kliinikumis arst õppejõud. Ja ma olen väga suur hea meel, et doktor Põder oli nõus nii kiiresti reageerima meile tulema. Esialgselt oli välja kuulutatud doktor Kai Haldre esinemine siin, lihtsalt praegust siin remargi korras, siis seda nimetan ära. Ja kui ma valmistasin ette seda tänase konverentsi modereerimist, siis küsisin ka targemate käest, et kuidas moodi täpselt suguhaigused siis mõjutavad näiteks just seda eesnärme vähiteemat või eesnärme tervist tervikuna. Just praegust doktor Punab osaliselt juba vastas sellele, aga ma sain ka niisuguse kommentaari, et eesnäärmel on kolm põhilist haigust, eesnäärme põletik, mis jaguneb ägedaks ja krooniliseks healoomuline suurenemine ja pahaloomuline kasvaja. Ja just selle põletiku osas on sagedasemad tekitajad seksuaalsel teel levivad haigused. Ja isegi võiks siis selles kontekstis mõnikord küsida, et kas Eesti mehega tasub üldse minna voodisse, et kuidas tema seksuaaltervis siis on ja kuidas on tema hügieen. Nii et mõnikord on isegi doktor Punab on kusagil öelnud, et seksivad liiga palju, et sellest võib-olla on mingid probleemid, kui nad ei ole piisavalt siis oma tervist enne hoidnud. Nii et läbi selle levivad need haigused ka naistele, mis võivad põhjustada viljatust. Nii et tegelikult see ei ole ainult meeste probleem, see on kõikide probleem, see on perede probleem, see on ka naiste tervise probleem. Kroonilise prostatiidiga mees on üks kõige õnnetumaid mehi üldse, on öelnud üks doktor. Nii et kuulame nüüd doktor Airi Põderit. Palun. Lugupeetud moderaator, lugupeetud auditorium. Pühapäeva õhtul kuskil kell 10 võttis minu ühendust doktor Eero Merilind ja palus, et ma täna esinen. Minu jaoks esialgu tundus see nii-öelda mission impossible, aga mul on üks põhimõtte, mõned põhimõtted veel, aga üks põhimõtte on see, et ma kunagi ei ütle ei kolleegile. Ma ei ole sellest kunagi taganenud, kui kellelgi on iganes jätkunud vajadust minu poole pöörduda, ma olen alati öelnud jaa. Ja siis ma mõtlesin seda, et küll täna ma koos doktor Margus Punabiga me juhime päris suurt konverentsis Viss hotellis suguhaiguste hallid varjud ja ma pean lahkuma Tallinnasse, ma olen Tartus, kolmapäeva õhtul, nii et selleks ettekandeks mul oli siis umbes 2 päeva. Ja kuna ma siis praegu juhin Euroopa veneroloogide ühingut ja kuna mul oli ettekanne hiljaaegu, kus ma esindasin siis Euroopat meie maailmakongressil Atlantas, siis ma mõtlesin, et kui ma seda ettekannet tegelikult esitasin, et ma tegelikult kogu aeg ju võrdlesin Eesti olukorda, Euroopa olukorraga, kordagi seda välja ütlemata selles mõttes. Ja siis ma mõtlesin, et lugupidamisest riigikogu vastu, kuigi doktor Merilind andis riigikogu ruumide ja auditoriumi vastu, et ma ei tee ingliskeelseid slaide, et ma ikkagi tõlgin nad eesti keelt. Nii. Ja siis ma annaksin siis nagu ülevaate, kuidas siis tundub suguhaiguste olukord Eestis Euroopast vaadatuna. Euroopa me kõik teame, 27 erinevat riiki, praktiliselt 500 miljonit inimest
Ja kui me räägime siis peamistest haigustest, peamistest suguhaigustest, siis need oleksid kindlasti klamidioos, gonorrea, süüfilis, lymfogranulooma veneerum, IF ja AIDS. Ja minu andmed pärinevad siis Euroopa CDC andmetele. Kui me räägime siis klamüüdiast Euroopas, siis on keskmiselt 184 juhtu 100 000 elaniku kohta. Riigiti on erinevused väga suured. Kõige kõrgem nakatumine ja kõige kõrgemad näitajad Island, Taani, Norra, Rootsi, Suurbritannia, kõige väiksemad siis Küprosel. Ja mis on tegelikult väga huvitav on see, et neli riiki, mis annab 24% elanikkonnast, seal registreeritakse 84% juhtumitest, mis näitab seda, kuivõrd ebausaldusväärne on meie statistika selles mõttes, et kõik pärineb Euroopa CDC-il ja seal on teatavasti ametnike armee taga, nii et selles suhtes, et see, kui me näitame, et meil on tegelikult suguhaigusi vähe, statistiliselt ei näita kaugeltki mitte reaalset olukorda. Meeste ja naiste trend siis vastavalt siis suguhaiguste alal naistel on siis roheline üleval, keskmine on siis see must, mis jällegi näitab seda, et tegelikult sugulisel teel levivad infektsioonid levivad sugulisel teel ja jällegi see, et teda ei ole mitte naistel rohkem, aga ta on meestel lihtsalt aladiagnoositud, sest naistel on reeglina neid kohti, kus diagnoosid ja uurida oluliselt kõrge. Kui me räägime Eestist, siis meie see näitaja on 121, Inglismaal ja oli see üle 300 000 elanikkonna kohta, mis jällegi näitab seda, et kindlasti me oleme tohutult aladiagnoositud. See ei näita mitte seda, et me oleme meie seksuaaltervisega ja suuhaigustega oleks kõik väga hästi korras. Ja kui me võrdleme siis kokku ja mehed ja naised, siis kui te näete, kui palju on diagnoositud klamüüdiat naistel ja kui vähe meestel jällegi suguhaigused levivad sugulisel teel, see näitab seda, et me tegelikult ju ei tea, mis on. Nii et siit just see mõtlemise koht, et kindlasti ei ole kõige kõrgemad suguhaiguste näitajad ja Suurbritannia, Taani, Rootsi, Norra, see lihtsalt näitab, et neil on kõige paremad meditsiinisüsteemid ja neil on kõige rohkem võimalusi ja raha investeerida vastavate haiguste ennetamiseks ja diagnoosimiseks. Gonorrea, no siin me oleme kaardil, kõrgemad näitajad Suurbritannias, Lätis, Iirimaal, Eestis, madalamad Bulgaarias, Horvaatias, jällegi Suurbritannias diagnoositud 60% juhtudest. Et siin oleme me siis suutud ennast kaardile viia. Haigestumus Euroopas tõuseb, probleemiks on see, et gonorrea on muutunud peaaegu ravimresistentseks. Ja kui ma hiljaaegu olin ülemaailmses terviseorganisatsioonis, siis seal toodi väga ilus näide, et gonorreaga on umbes niivisi, et meie oleme nagu need turistid, kes pildistavad tsunamit ja vaatavad, et mis tuleb. Tegelikult olukord on niisugune, et paljud gonorrea tüved on muutunud täiesti ravimresistentseks, see tähendab, me räägime ravimatust haigusest. Ja Euroopas trend, et väga palju suguhaigustest, näiteks seal madalmaades Norras peaaegu 60% annavad geid. No, ausalt öeldes, arvestades oma patsientuuri, keda ma tean, Eestis meil selle kohta andmed puuduvad, selles mõttes, et me lihtsalt ei registreeri seda ja me ei räägi seda ja me ei pööra ka sellele tähelepanu. Tegelikult ma usun, et nii doktor Punab kui kes iganes tegeleb patsientidega, gei probleem on olemas ja gei puhul, nende meeste puhul tuleks ju siis mõelda ka hoopis teistele lokalisatsioonidele, et seal ei piisa ju ainult, kui sa võtad analüüsid urogenitaaltraktis, seal on ka hoopis tuleks võtta rektumist, tuleks võtta kurgust. Nii et Eestiga me oleme seal praktiliselt null, mis tähendab seda, et mitte, et meil ei oleks geisid ja mitte, et meie geidel ei oleks suguhaigusi, me lihtsalt ei tea, mis meil toimub. Gonokokknakkused siis Eestis on praegu küll õnneks väga palju alla läinud, aga jällegi see on see, mida näitab ametlik statistika. Ja jällegi siin on siis naistel ja meestel siiski suhteliselt võrdne nakatumine. Ideaalis need peaksid enam vähem võrdsed olema. Süüfilis Euroopas siis riigiti on suhteliselt väikesed erinevused, kõrgem esinemissagedus Rumeenia, Malta, Hispaania, väiksem Horvaatia, Island, et siin me oleme niisugusel suhteliselt tagasihoidlikul kohal, aga jällegi trend on, et nakatumine ja haigestumus süüfilisse Euroopas tõuseb.
jällegi väga suure osa annavad sellest geimehed Prantsusmaal, praktiliselt 90%. See on see, mida Eestis, mida me ei ole uurinud ja mida me tegelikult ei tea. Süüfilis Eestis siis on nagu jällegi kirjade järgi nagu langemas, aga kuivõrd me saame seda statistikat pidada usaldusväärseks. Jällegi meestel ja naiste esinemissagedus, meestel ja naiste suhteliselt võrdne. No nii, IF. No siin me oleme absoluutselt esimesed, nii et selles suhtes me oleme absoluutselt esimesed Euroopas. Ja kui me räägime siis meeste eluea pikendamisest, siis erinevatel teaduspõhistel artiklite andmetel suguhaiguste põdemine ja nii-öelda, kui sa oled põed mõnda suguliselt teel levivad infektsiooni, siis tõenäosus saada vahekorra kaudu, seksi kaudu IF tõuseb 4-10 korda. Nii et arvestades seda, et me oleme absoluutne liider IF-infektsioonis Euroopas, siis tegelikult, et ja seal ei ole mingit küsimus sellega, kas IF-infektsioon pikendab või lühendab elu iga, lühendab ja oi, kuidas veel, eks ole. Nii et selles mõttes, et teha suguhaiguste profilaktikat, diagnoosida ja ravida, see tähendab ka seda, et me sellega vähendame nakatumise tõenäosust IF-i ja sellega me võime oluliselt lühendada nii meeste kui naiste eluiga. IF-trendid Euroopast alates 2000-ndast on nakatumise tõus eriti homoseksuaalsete meeste hulgas. Trend on see, et IF ja suguhaigused väga sageli esinevad koos ja haigestumis kõige kõrgem mustanahalistel, eriti siis Inglismaal, ja väga paljud on saanud oma nakkuse väljaspool Euroopat, see on siis ikkagi nendelt mustalt mandrilt. Ja muidugi IF ja narkomaania, mis on lahtisest uksest sisse minek. IF nakkus Eestis, no me oleme nüüd küll jah, tõepoolest nakatumiselt 100 000 elaniku kohta suutnud viia 24-le, aga me ikkagi selle näitajaga oleme Eestis või Euroopas julgelt ja julgelt esimesel kohal. Ja ma väga hästi mäletan, kui me kuskil 90-ndate keskel püüdsime nii poliitikutele kui ka tookord riigikogus ja rääkida ja sotsiaalkomisjonis, et kui oluline oleks pöörata sellele rohkem tähelepanu ja ausalt öeldes see jäi lahtisest, see oli kurtidele kõrvadele selles mõttes, et kui tollel momentil oleks olnud veel võimalik midagi teha, me ei oleks sattunud olukorda, kus me peame tulevikus miljoneid investeerima selleks, et maksta kinni IF-patsientide ravi, siis tegelikult tollel momentil ju siis meie arstid ei suutnud olla nii veenvad, et teha selgeks poliitikutele, et toll momentil oleks seda kõike olnud veel võimalik peatada, kui asi läks 2000. Alguses juba tõepoolest katastroofiliseks, alles siis avati silmad. Ja jaotumine meeste ja naiste vahel siis praktiliselt võrdne, mis on. Kui me nüüd tahaks rääkida tervishoiusüsteemide mõjust suguhaigustele, siis väga olulist rolli mängib see riiklikud süsteemid, kui kättesaadav ja kui kvaliteetne on suguhaiguste diagnoosimise võimalus. Ja reeglina nendes riikides, kus suguhaigusi on võimalik diagnoosida, tasuta ja see järjekorrad on lühikesed, on tegelikult need haigused saadakse kätte ja see piltlikult öeldes see tundub, et neid on siis, neid haigusi on väga palju, nagu Inglismaa, Rootsi, Skandinaavia, eks ole, tegelikult see näitab seda, et kõrge haigestumus, see näitab seda, et on tegemist rikaste ja efektiivsete riikidega, kus on hea järjel meditsiinisüsteem. Riikides, kus suguhaiguste diagnoos on võimalik ainult läbi erameditsiini, on ka tegelikult piltlikult, nagu tundub, et suguhaigusi on vähem, aga tegelikult see on väga ebareaalne pilt, mida me saame. Probleemid Euroopas ja siis ma toon siia kõrvale kohe ka Eestis. Euroopas on ainult 3 riiki, kus suguhaigusi ravivad niisuguna eriala nagu urogenitaalmeditsiini spetsialist. Ja need on Suurbritannia, Iirima ja Malta. Igal pool mujal tegelevad sellega siis erinevad erialade tohtrid ja Euroopas on siis niisugune eriala nagu dermatovenerologid, kes siis tegelevad nahaigustega ja suguhaigustega. Siis vastavalt urogenitaalmeditsiini spetsialistid tegelevad sellele lisaks veel IF-iga, seksuaaltervisega, rasestumisvastaste vahenditega ja kõike seksuaalelu puudutavate küsimustega. Ja probleemid on selles, et kõikide nende
ütleme, dermatoloogide jaoks nii Euroopas kui ka väga palju Eestis tegelikult on suguhaigused mingi 10. järgu tähtsusega probleem. Eriti Euroopas ollakse praktiliselt huvitatud ainult hästi tasustatud erapraksisest. Ma just tulin Amsterdamist EADV konverentsilt, kus ühesõnaga umbes 100 sümpoosiumist 5 käsitles suguhaigus, ülejäänud olid kõik nahahaigused, kõik võimalikud kosmeetikafirmad ja nii edasi, nii edasi. Ja Euroopas, kus siis suguhaigustega tegelevad nii dermatoloogid, gynekoloogid, infektsionistid, uroloogid, perearstid, siis nende jaoks tegelikult suguhaigused ei ole prioriteet. See on lihtsalt üks väike osa sellest erialast, millega tuleb ka tegelda, aga ettevalmistus on äärmiselt erinev ja tegelikult ravi ja diagnoosi kvaliteet pole kindlasti ja ei saa olla nii hea kui erialal, mis tegeleks ainult sellega. Edasi Euroopa probleemidest on piiratud hulk tasuta uuringu võimalusi kliinikutes, mis tähendab, et eriti riskigruppile noored immigrandid ei ole ravi kättesaadav või taskukohane ja tõesti see väga paljudes Euroopa riikides on loodud siis niisugused suguhaiguste kliinikud, mis on tegelikult tasuta ja kus sa saad diagnoosi samal päeval ja nendes riikides, kus see on loodud, ka tegelikult saadakse need suguhaigused suuresti ja kiiresti ja kergemini kätte. Edasi, meil on Euroopas suhteliselt see järelvalve on keeruline, on liiga vähe usaldusväärset informatsiooni riigi reaalse epidemioloogilise olukorra kohta. Ennetuse probleemid, nakkuse kandja ei ole reguleeritud, sellest vastutab tavaliselt arst. Ja väga sageli arstide poolt vaadatuna erinevatel erialadel mõnikord teadmatus, mõnikord ebakompetentsus ja väga sageli ajapuudus, et rääkida patsientidega suguhaigustega seotud probleemidest. Väga sageli, mis on Euroopas ja ka Eestis, suguhaigused on muutunud väga kavalaks, väga salakavalaks. Nad on ebatüüpilise kliinilise leiuga ja asümptomaatilised ja nende niisuguste ebatüüpilise kliinilise leiuga ja asümptomaatiliste haigusjuhtude arv tõuseb pidevalt. Probleemid teenuse kvaliteediga, sündroomle lähenemine, ravijuhistest mitte kinni pidamine, see tähendab seda, et sa võid ju põletiku puhul panna antibiootikumi peale teadmata, mida sa teed, eks ole, ja väga sageli ala probleemimine. Nii et kui ma võtan Euroopa trendid kokku, siis bakteriaalsete suguhaiguste tõus, gonorea muutumine mõningatel juhtudel ravimatuks, viiruslike suguhaiguste tõus, IHF-epideemia, narkomaania prostitutsiooni suguhaiguste koosesinemine, üha enam suguhaigusi diagnoositakse noorte, migrantide, homoseksuaalsete meeste hulgas, multidissiplinaarsus, suguhaigustega tegelevad kõik ja väga vähestele on see nii-öelda ainus see, millega nad tegelevad, millega nad tõepoolest kodus on ja mida nad suudavad pühendunult jälgida. Ja reformid tervishoiusüsteemis tõepoolest nii Eestis kui väga paljudes teistes riikides on reformid viinud selleni, et suguhaigustele pööratakse oluliselt vähem tähelepanu. Kui me räägime Eestist, siis kindlasti petlik statistika, see, mis näitavad meie arvud, kindlasti ei ole reaalne olukord. Teiseks, dermatovenereoloogia on niisugune eriala, kuhu saab pöörduda ilma saatekirjata. Ja selle põhjuseks oli tegelikult see, et suguhaiged või inimesed, kes tahaksid kontrollida ennast suguhaiguste suhtes, saaksid ilma järjekorrata, saaksid pöörduda ilma perearsti saatekirjata, mis on isenesest väga ilus ja väga õilis. Tegelikult on olukord nii, et minu arv teada üheski Eesti kliinikus ei ole suudetud seda tagada, kui sa tahad pöörduda dermatovenereoloogi juurde, sul küll ei ole põhjust sa võtta perearsti saatekirja, aga sa ootad samas järjekorras ka nendega, kes tahavad oma konna silma eemaldada. Nii et see on tegelikult meie tervishoiujuhtide suutmatus, tahtmatus pöörata tähelepanu sellele. Nii et me ei ole seda head võimalust, mida poliitikud on meile loonud, me tegelikult Eestis ei ole kasutanud. Paljud asjad on väga head paperil, jällegi poliitikute poolt suurepärane võimalus tasuta süüfilise raviks on ainult paperil, nimelt Eestis puudub preparaat, millega siis esmavaliku ravim, millega süüfilist ravitakse Euroopas ja maailmas. Eestis ei ole see ametlikult registreeritud. Ja see tähendab seda, et kui Eestis ei ole üks ravim ametlikult registreeritud, siis tuleb see erialaorganisatsioon peab taotlema selle läbi ravimeameti ja ravimeamet sellisel juhul peavad patsiendid maksma 100% ise, nii et see väga hea
võimalus tegelikult on kasutamata, patsiendid peavad 100% oma ravi ise kinni maksma. Kas me oleme sellega kusagile pöördunud? Ja nii mina kui tollekordne Eesti naha- ja suguhaiguste seltsi president, me käisime sotsiaalministeeriumis, seal on niisugune ametnik nagu ravimpoliitika osakonna juhataja, sest me arvasime, et see on ravimpoliitiline küsimus. Ausalt öeldes ta käitus meiega, nagu me oleks poppi teinud koolitüdrukud ja minuga ei ole kaua aega nii inetult käitutud selles mõttes, et ja probleemi absoluutselt mõistmata selles mõttes, et ravim on ju kättesaadav, ravim on Eestis olemas ja see, et kas ta on tasuta või mitte, see on iga patsient enda asi ja üldse vaadake, kellega te magate ja edasi. Ja teiseks muidugi atüüpiliste ja asümptomaatiliste haigusjuhtude hulga tõus, et siin on üks uuring, mis väga hästi seda näitab. Jaanuaris 2013 me uurisime kõiki patsienti, kõiki analüüse, mis saadeti ühte laborisse, me uurisime suguhaiguste suhtes sõltumata sellest, mida arst tegelikult soovis mitut suguhaigust. Tähendab selles mõttes, et võib-olla arst saatis ainult gonorrea suhtes uuringule, võib-olla ta saatis ainult klamidioosi suhtes uuringule, võib-olla ta saatis ainult rihamanoosi suhtes uuringule, aga tegelikult anonüümselt me tegime, uurisime kõikide suguhaiguste suhtes. Arsti poolt tellitud patogeenide hulk, ehk haigustekitajate hulk oli siis 31% juhtudest üks patogeen, 22% telliti kaht, see üks oli tavaliselt klamidioos, 20% kolm patogeeni ja missugused olid tulemused? Tulemused olid need, et kui me uurisime kõiki neid analüüse siis ühe sõnaga kõikide suguhaiguste suhtes, siis tulemus on see, et väljaratud klamidioos haigustekitajate esinemissagedus nendes uuringutes, tellitud uuringutes ja mitte tellitud uuringutes oli praktiliselt võrdne. Ja see tähendab seda, et juba ainuüksi selle ühe kuu, aga see oli 5000 analüüsi, tulemusel 40% gonorrea juhtudest jäi diagnoosimata, 88% trihomonoosi juhtudest jäi diagnoosimata, 48% mykoplasma genitaaliumi juhtudest jäi diagnoosimata. Teadmiseks nendele, kellel ei ole all rõõm suguhaiguste arst ja arst, tähendab mykoplasma genitaalium on uus suguhaigus, mis on sama võrdne, sama ohtlik klamidioosiga, nii et meie reala konverentsidel on see tunnistatud uueks suguhaiguseks. Nii, et mida me räägime? Me räägime seda, et haigused on nii mittespetsiifilised ja nii ebatüüpilise kliinikuga, et kui me ei tee ja kui me ei uuri kõik võimalike patogeenide suhtes, siis julgelt pooled patogeenid me magame maha. Teise poole me magame sellepärast, et me lihtsalt patsiendid ei, nad lähevad krooniliseks ja nad ühesõnaga ei ole võimalik pöörduda arsti poole. Nii et paradoks on selles suguhaiguste alal, et mida vähem kättesaadavad on tasuta uuringute võimalused suguhaiguste diagnoosimiseks, seda vähem suguhaigusi diagnoositakse ja seda vähem oluline tundub probleem neile, kes rahastavad meditsiini. See, ja teine, et see patsientuur äärmiselt rohke arvuline, esindamaks kõiki ühiskonna kihte, ma usun, et need ajad on ammu möödas, kus arvatakse, et suguhaigustega tegelevad ainult, see on ainult mingi kellegi probleem, see on ühiskonna kõikides sotsiaalsetes kihtides, aga see on niisugune haiguste grupp, millest vähemalt praegu tänapäeva Eestis, kui võibolla kardioloogilistest probleemidest räägitakse õhtusöögi laual ja sõpradega ja võibolla ka räägitakse veel eesnärme probleemidest, siis tavaliselt oma suguhaigustest nagu üldiselt ei räägita ja reeglina see patsientide seltskond on tegelikult kõige vähem häälekas ja ta ei nõua oma õigusi taga, mis tähendab seda, et need arstid, kes sellega tegelevad, peavad ka oma patsientide õiguste ees seisma. Aitäh! Suur tänu. Peab ütlen, et väga karm ettekanne, aga naised ütlevadki asju nii, nagu nad tegelikult on, nii et suur tänu, doktor Kuder. Ja tõepoolest järjest rohkem selgub, et me saame oma asjadest siis teada, kui me oleme saanud uuringutele, kui need uuringud üleüldse toimuvad, kui neid tehakse, kui neid rahastatakse, ja nendest järeldusi tehakse, tõepoolest siin on praegu tänasest konverentsist, ma usun küll, meil kõikidel päris palju kasu, aga kindlasti on hästi oluline, et meie nii jõuaks ka see info, et üle üldse
minna uuringule, et meie lapsevanematena peaksime rääkima seda oma lastele, vanemate kolleegidena, oma noorematele kolleegidele ja ühiskonnas tõesti kõneisikud, autoriteedid saavad seda edasi anda infot ka siis üldisemalt ühiskonnas. Ja nüüd ma palungi kõnelema Hannes Võrno, kes on ka olnud heaks konsultendiks ja mõtete vahetajaks ja mõtete ja ideede andjaks siis, kui me seda konverentsi ette valmistasime. Palun, Hannes Võrno. Kallid doktorid, tohtrid, arstid, daamid ja härrad, lugupeetud kohalviibijad, suur tänu, ma alustan seda oma tänast ettekannet või siis õigupoolest sellist väikest ekskurssi nendest mõtetest, mis minu meelest minu poolt vaadatuna sobiksid sellele tänasele väga heade ja huvitavate ettekannetega alanud päevale. Et mitte neid teemasid väga kõrvale juhtida või mitte nendest teemadest kõrvale minna, ma iga selle äsja kõlanud või lõppenud ettekande ees, mis oli enne tänast, enne minu siia lavale tulekut, mul oleks olnud igale ettekandjale midagi öelda kommentaariks, et miks ma sellest arvan. Ja tegelikult, kui aega on üsna vähe, siis ma võiksingi öelda, aga et mõned sellised asjad, mis ma tahan öelda, on see, et doktor Põderile seda, et Afganistanis, Camp Ashtoni haiglas, olid julgen öelda kõige pikemad järjekorrad, kuigi seal oli kõige vähem tõenäosust eeldatavasti nakatuda suguhaigustesse. Aga kuna see oli Briti kuningriigi poolt lausa siis nii-öelda nagu seaduslikult öeldud, et kõik mehed, kes lähevad 8 või 10 või 6 kuuks, lähevad välismissioonile või sealisele missioonile, siis Camp Ashtoni haiglas olid väga kõrge tasemelised, väga head suguhaigust arstid ja peab ütlema, et need poisid käisid seal väga suure rõõmuga, mida nad tõenäoliselt oma kodukülas teha ei tahaks, aga kuna seal on nii-öelda sõbrad koos mehed omavahel, siis tehti seda väga aktiivselt. Et siin selles mõttes ohvitsirine julgen mõelda, et ma võiksin julgelt viia küll selle sõnumiga kaitseväe meditsiini poole öelda, et see on koht, kus seda võiks täiesti rahulikult nii-öelda nende piinlike haiguste sümptomite uurimiseks võiks sellistes olukordades näiteks mehed omavahel lihtsamalt toime saada kui polikliinikute uksi kulutades või kuidagi sellisel moel. Aga siis nüüd oma selle jutu juurde ja ma alustan siis sellest, et selle minu ettekande pealkirjaks ei keda ma kuulan sellel põhjusel, et teie kuulate neid inimesi, kes on selle asjaga seotud meditsiiniga ja mina kuulan ka neid, kes on meditsiiniga seotud, aga ma kuulan ka muid asju. Kunagi ma mäletan ühte asja, mida ma pidin kindlasti kuulama, oli see, mida ütles minu kallis vanaema. Söö kõht kõvasti täis, siis jaksad joosta. Ja usku, kui ma proovisin seda ja mida vanemaks ma sain, seda targemaks ma sain ja lõpuks ma sain aru, et ma suudan joosta üldse ainult tühja kõhuga, sest täis kõhuga ei olnud seda võimalik teha. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et kas ma siis ei peakski kuulama, mida üldse vanaema räägib, et kas vanaema valetab ja soovib lapsele halba. Ja siin ongi see, et me pidin elama päris pikad aastad või kümned aastad, et aru saada, mida vanaema selle all mõtles, mitte seda otseses mõttes. Ja see on ka see, mida ma tahan tänases oma selles esitluses võib-olla küll natukene utreeritud piltidega või sellisel moel, aga ma tahan rääkida lihtsalt nendest oma nägemustest, kogemustest ja tunnetest, mis mul selliste asjadega seoses on. Ja siit ma alustan sellega, et kas ma üldsegi ise ennastki kuulan. Ma näitan teile selliseid kahte ajatärminit, mis on oktoober 2013, üks hetk on Paldiskis, teine on Kadriorus 2014. aastal ja siia kahe selle perioodi vahele võiks öelda mahtus üks minu jaoks elatud elu kõige põnevam, kõige keerulisem, kõige raskem, kõige muljetavaldavam ja kõige rohkem õpetanud periood üldse, see oli see sama sõjaline missioon Afganistanis, kuhu ma läksin sellise 113 kilose mehena ja kust ma tagasi tulin sellise 93 kilose mehena, kes naaratas, oli päevitunud, heas tujus ja nii edasi. Ehk et see on see koht, kus ma tahan öelda seda, et ma võin käesti kindlalt öelda neile, et kes tahavad terved olla. Siis üks asi, mis on tänasel ettekandel jäänud kõikide arstide jutudest läbi, on see, et pool aastat Afganistanis ilma alkoholita ja kaal läks 20 kilo.
Samas suitsetasime me seal kindlasti rohkem kui normaalses olukorras või ütleme Eestis siin tavaolukorras, ehk et need, kes suitsetasid seal kõvasti. Samas oli see, et ma võin kinnitada, et meie selline staabiseltskond, kellega me seal tihemalt läbi käisime, see koosnes umbes 20 inimesest, kellest Afganistani minnes suitsetas 18 ja kirglikult. Ja tagasi tulles suitsetas kirglikult 1-2 ja ülejäänud jätsid kõik Afganistani suitsetamise maha. Mis tähendab seda, et ilmselt on see natukene seotud selliste, kuidas ma ütlen, stressorite selginemisega, ehk et sa sellises olukorras, kus sinu ümber on pinge seisund, oskad neid stressoreid niimoodi kaardistada, et sa tead, mille pärast sa seda stressi tunned, mida sa kõige rohkem kardad ja milles see stress tekib. Ja selles mõttes oli seal Afganistanis olles väga lihtne enda jaoks asjad selgeks teha. Ma teadsin need olukordi, millal ma suitsetada tahtsin, siis kui paugud olid ära käinud, hing oli sees, kõik oli rahulik ja täpselt sama asi, mis oli ka selle esimese slaidi juures, kus ma ütlesin, et seal sa õpid aru saama ühest asjast, et jah, ma tean, et ma pean arsti juures käima, ma pean käima analüüsi andma, ma pean proovima seda, aga kui sa saad ühe sellise kogemuse, mille üle ma olen ise väga uhke, et sa mõtled igale mitte päevale või tunnile, vaid igale sekundile, mis oli su selja taga ja mis veel tuleb, ja kui sa mõtled sellele, et nii, nüüd sai see sekund läbi, jäin elama, järgmine sekund, jäin elama. Niimoodi sa vaatad ühel hetkel, et kuu aega olen elama jäänud, 8 kuud on veel. Siis on sul pool aega olnud, siis mõtled, 6 kuud on veel jäänud, ainult 5 kuud on veel jäänud, 4 kuud on veel jäänud. Igat aega, mis on olnud, mõtled sa kui õnneliku sekundit, mis on niimoodi läinud, et sinuga midagi juhtunud ja igat järgmist sellisena, et mis võib kõik juhtuda. Ja see on selline parasjagu seesugune olukord, mille käigus sa hakkad mõtlema just nimelt nendele asjadele, millest täna siin väga palju sellel konverentsil väga palju räägitakse. Kas ma arste kuulan? Esitan ma küsimuse. Arstid ütlevad mulle seda, ära suitseta, ära joo, ära rasvu, ära muretse, liigu, puhka, maga, seksi. Aga nad ütlevad mulle ka seda, et võta seda ükskord päevas või siis pane neid tilku õhtul või tee siis mingit ühte või teist asja. Sellet pildit on meile ka, need on kaks minu väga head kolleegi, ühe oma siis välismaa kolleegi, kes seal keskel on Camp Bastioni haigla ülem, kolonel ja siis temast kahel pool ääres on siis kaks Eesti arsti, kellega mul oli hea meel koos Afganistanis teenida, Lauri Kõrgve ja Ahti Varblane. Ma sellelt pildit läksin meelega välja selle pildi alumise osa, ehk et mitte seda, et seal haiglas ei tohiks pildistada, aga selle haigla pildi pealt oleks jäänud praegu selline väga kummaline mulje, et see on operatsioonisaal ja sinna operatsioonisaali käivad arstid sisse tänavalt. See haigla asub kõrbes, seal tolm lendab igal pool, ja kui seal on vaja haigetel osutada kriitilist esmaabi või viia läbi operatsiooni, siis arstid tulevad tänavalt, lähevad oma tolmuste saabastega otse operatsiooni saali, panevad põlled ette, teevad oma töö ära. Seal on laua ääres assistendid, sanitarid, kõik see muu seltskond. Seal ei mõelda sellistel asjadel, millega mulle tundub, et me oleme natukene nende Euroopa Liidu reeglite ja seadustega püüdlikult kaasa minna soovides, viinud selle meditsiini sellele tasemele, et isegi meie ütleme siis polikliiniku tualettruumid peaksid olema just kui sama puhtad, nagu on silmakliiniku kirurgi töölaud. Noh, et kuskil on see asi, mis aetakse natukene liiga peeneks, et kui inimeste enda sisemine kultuur ei oska neid õpetada, kuidas tualettruumis käituda, siis ei pea haigla kulutama selleks raha, et pesta nende inimeste tagant, kes tulevad haiglasse katsetama, kuidas tualettruumi kasutada. Et seepärast oli seal Afganistanis hästi konkreetne ja väga lihtne see, et seal inimesed, kes töötasid selle, ütleme, haiglameditsiinisüsteemi poole peal, need inimesed tegid kõik oma tööd väga hästi ja nad ei pidanud muretsema, mis on just täpselt, mida ma tahan öelda seda, et see ei ole igakord vajalik näpu vibutamine arstide poolt poliitikute poole või patsientide poolt poliitikute poole ja sinna ja tänna, et tegelikult on küsimus ka selles, et arstid ei saa seda teha, poliitikud ei julge seda teha. Tegelikult tuleb öelda lihtsalt inimestele, ühiskonnale, meie enda avalikusele, meie enda keskel, kõigil inimestele. Me ütleme seda oma lastele, me ütleme seda sõpradele, tuttavatele. Me peame rääkima nendest asjadest, mida me eeldame, ootame, mis oleksid ühiskonnas sellised normaalsed kokkulepped, mingid asjad. Et on asju, mida poliitikutel on ebamugav ajada, on asju, mida arstidel on ebamugav ajada. Need on need asjad, mida peavad patsiendid, mida meie peame ise korda ajama lihtsalt. Siis ma nüüd panen siin sellise väikese tempoga siia teie ette, siia ühed niisugused pildid. Ja ma panen need siia selle pärast, et esitatud üks niisugune küsimus.
kui ma ettekande pealkirjaks panin, keda ma kuulan, siis arstidest ma põgusalt rääkisin, kas ma sõpru kuulan. Kõige esimene mõte täna sellele seminarile valmistuma hakates oli mul see, ja mida ma õigupoolest arutasin ka oma väga hea sõbra toomkiriku õpetaja Urmas Viilmaga, ma küsisin tema käest, et miks ei võiks olla nõndamoodi, et kui inimene meie hulgast lahkub, et siis matustel või siis tema ära saatmisel, ma ei pea silmas küll sellist nagu, noh, selleks tuleb leida kindlasti õige hetk või õige moment, aga selline koht tuleks äkki leida, kus ära saatjatele, lähedastele, sugulastele öeldakse, mis oli selle lahkumise põhjus, millesse see inimene suri. Sellepärast, et vaadake, mina jätsin oma isaga Jumalaga 2012. aasta märtsikuus. Tal oli leukeemia, ta põdes ja oli selle haigusega samamoodi nagu mu väga hea sõber Tarmo Leinadam, kellega siin asja juvasti jätsime. Et kui need asjad hakkavad ühel hetkel kohale jõudma, et sa saad aru, et sinu veresugulaste ringis või kusagil on mingisuguseid selliseid sümptomeid, sest ma teadsin kogu aeg terve oma elu, 40. eluaastani, teadsin, et meie suguvõsas on südameprobleemid. Ma olen doktor Viigima ukse võib-olla mõnest kohast krohvi maha koputanud, et rääkida seda, kuivõrd oluline on see, et ma kogu aeg tunnen, et kuskilt pistab, kuskilt torgib, aitäh, doktor on teinud mulle koormustest ja kõiki muud. Minu perearst Eero Merilind on samamoodi mind mitmel korral rahustanud, võta rahulikuks, pole hullu midagi, lihtsalt liigu ela normaalselt. Aga see sõnum, et öelda inimestele, öelda noortele, öelda sugulastele, mis oli surma põhjus, et inimesed saaksid aru, millised on nende perekonna, nende sugukonna või siis nende nii-öelda hõimkonnas enam levinud haigused. Ei maksa arvata, et ma oskan lihtsalt surnajal või kalmistu ringi käies vaadata hauakividelt nimesid ja arvutada umbes, et näed, see siin meie sugulane on päris noorelt ära surnud, see siin on elanud nad päris kaua. Et tegelikult peaks olema olulisem see, et me teaksime, millesse meie vanemad, vanavanemad ja nad surid. Sõda ja hävingud või katastroofid on üks asja, aga erinevad haigused, millesse noored inimesed vanasti surid, me ei tea. Ja praegusel puhul on nii, et kui vanasti võis kirikuraamatutest, mida ütles mul Urmas Viilma, kui vanasti võis kirikuraamatutest leida ka märkeid selle kohta, et mis oli surma põhjuseks, siis praegu on isegi niimoodi, et surma tunnistusele tihti peale ei panda seda enam. Et see on üks niisugune koht, kus ma arvan, et me võiksime nii-öelda saada teatud valehäbist üle ja sellises osas leida julgust. Kas ma surma kardan? Täna on väga palju sellest räägitud, mehed elavad liiga vähe ja nad võiksid kauem elada, kõik see muu asi, aga me pole rääkinud olulisemast. Sellest, et ühel hetkel meil on ju kõigil siin, meie kõige asemel istuvad siin mingil hetkel hoopis teised inimesed. Et kas ma surma kardan ja ma sellepärast, et sellele küsimusele kõige ausamalt vastata, siis ma ütlen, et jah, ma tundsin selle Afganistanis olles, ühel hetkel ma sain aru, mis asi on surmahirm. Siiamaani ma olin seda kasutanud lihtsalt mingi väljendin, et see oli küll päris hirmus, ma mõtlesin, ma saan surma, kohutav, õudav. Sõitsin autoga nii kiiresti ja mõtlesin, no kui ma nüüd vastu puud sõidan, siis ma küll saan surma. Aga sellist kogemust või sellist hetkel, nagu ma Afganistanis kogesin, sellist ma julgen nimetada võib-olla üheks ainulaadseks ja erakordseks kogemuseks, kui ma tundsin surmahirmu. Ja nii uskumata, kui see ka pole, siis ma alles hiljem avastasin selle, et ma olen selle enda jaoks tegelikult dokumenteerinud. Need on sisuliselt ajas tekivad pildid, kus mul oli fotoaparaat ühe õla peal, automaat teise õla peal. Ja see oli üks läbiviidav patrull ühes Helmandi provintsi Novi Sadi küla ühes väikeses alevikus, kus kontrolliti kõike seda, mida patrullis rutiinse käigus alati tehakse. See oli kõik jälgitud, kontrollitud, kogu see operatsioon oli sedasi väga, väga paigas. Ja see on täiesti tavaline kaader niisugusest tavalisest rutiinsest kontrollist, kus siis, nagu te näete, siis vasakpoolsel pildi tuleb üks mootorattur, sellele läheneb kaitseväelane, kes täidab oma ülesannet. Kohalikud nad teavad väga hästi, see sõda on seal nii kaua olnud, et nad teavad kõiki need rutiinsed tegevusi, mis nad tegema peavad. Nad astusid täpselt nii nagu vaja, kindla märgu anda peale sellest mootorratast eemale, võtsid vajalikud asendid sisse, seisid nii kaugele nagu vaja, kõik kontrolliti ära. Mina vaatasin seda kõike kaugemalt. Siis tuli kontrolli teostanud sõjaväelane tuli sealt eemale, näitas, kõik on korras. Need Afganistani kohalikud istusid mootorratta selga.
ja kuna mul oli see pika toruga, ehk et siis nii-öelda nagu te siin näete siin ka ühel meil fotograafil, kes siin pilti teeb, siis suhteliselt sellise pika toruga kaamera oli kaasas ja selle pika toruga ma tegin sellest lähenevast mootorratturist pilti. Ja siis ma esimene mõte, mis mul pähe tuli, oli see, mis mille räägiti. Mille järgi on kõige lihtsam ära tunda enesetapu terroristi Afganistanis? Selle järgi, et nad tahavad minna Allahi juurde nii nagu nad siia ilma on sündinud. See tähendab seda, nad on ennast ära raseerinud, juuksed maha, abemeda ja kõik täiesti puhtaks. Natukene suurema pildi ka. Ehk et need on sellised vanust, ei oska identifitseerida, aga selle fotoaparaadiga neid pilte järjest tehes sellest liginevast mootorratast, siis ma mõtlesin, et esimene mõte vasardaski, et nii, juuksed on neil maha jäetud. Ja siis, noh, ega need silmad ei ole sellised väga heatahtlikud, jah? Ja siis tegelikult see kõige hirmsam asi oli tegelikult üldsegi mitte nende inimeste silmad või see välimus või kõik see muu, vaid see niisugune umbes 2,5 või 3-kilone pakikene, mis on siis niimoodi korralikult teibitud sinna mootorratta külge. Ja sellel hetkel ma tõesti siiralt mõtlesin, et nüüd on siis tähendab see, et kõik see rutiinne kontroll on väga hästi läbi viidud, need inimesed on läbi otsitud, aga see mootorratas selle pauguga jäi nii-öelda kahe silma vahele. Ja õnneks, ma ei tea, ma tänasen ei tea, kas sellel mehel nii-öelda mingisugune juhe ei andnud lühist või ei läinud ühes nagu õigel hetkel kokku, igal juhul see mootorratas sõitis meist mööda. Ma ei tahtnud ka oma meestele mingit paanikat teha, alles hiljem ütlesin, et mulle tundus, me vaatseme selle uuesti pärast siis nii-öelda fotoka selle ekraani pealt ülenud, sest ei, et see on vist on midagi muud. Aga sellel hetkel ma tundsin täiesti siiralt hirmu, mitte enda pärast, vaid sellepärast, et jääks mu aparaat terveks. Kui see pauk ära käib, sellepärast, et siis oleks hea vähemalt kellegil, kes leiab selle mälukaardi vaadata, mis seal täpsemalt juhtus, mis toimus, kes need olid ja kuidas see situatsioon välja nägi. Et pärast seda läbielatud situatsiooni saan mõelda, et ja pärast lisakaotust, pärast mitme, lisaks Tarmole veel mitme lähedase sõbra viimasel ajal lahkumis, siis ma saan öelda küll, et ma vist pean kurbusega tunnistama, et ma ei ole nii palju saanud viimasel ajal käia headel kontsertitel kui kurbadel ärasaatmistel. Aga mitte sellest ma ei tahtnud rääkida, vaid just nimelt sellisel teemal, et siis keda ma kuulan, kas ma kuulan Semu, kes ütleb, et maja ehitus peab tulenema ja algama kemmergust ja trepist. Ja ma panin selle siia selle pärast, et me peame tegelikult piltlikult öeldes seda lauset võtma nii sõnasõnalt kui ka kaude. Piltlikult selles mõttes, et meil peab olema koht, kus me saame käia siis üles-alla teiste juurest eemale ära, liikuda, tunda ennast mingisuguses ruumis, kas siis üksinda vajadusel, kui me vajame rahu või muud, või siis kemmergut, mis toob meile kergendust, kui see labaselt, kui see kõik kõla. Samas on see, et ma panin selle siia sellepärast sisse, et jah, ma pean kuulama seda sõpra, kes ütleb, sellepärast, et ma tean seda, mis juhtus Urmasega. Urmas oli mu väga hea sõber, kes 40-aastase mehena suri südame puudulikkuse ja südame infarkti tagajärjel ja selle lihtsalt põhjusel, et ta oli oma kodu ehitanud niimoodi, et oma magamistuba oli teisel korrusel ja kui kiirabi, kes jõudis kohale väga kiiresti, tegi tal esimese elustamise ja öeldi, et see mees on vaja panna kiiresti kanderaamile viia kiirabi autosse, et viia haiglasse talle esmaabi osutada, siis see trepikoda või see tema kodu ja see trepp oli mingil hetkel tehtud, noh, et oleks kift trepp. Mõtlemata selle peale, et trepist on vaja mõnikord kappi või klaverit või kanderaami ka liigutada. Ja see mees jõudnud sellepärast haiglasse, et kanderaamiga on võimalik sellest tema enda projekteeritud trepist alla tulla. Kas ma kuulan kamraadi, kes ütleb, et kõige olulisem inimese elus on kriipsuke hauakivil, mis jääb sünni ja surma vahele? Jah, pärast seda, mis juhtus Tarmoga. Sellepärast, et õnneks tegi tema oma viimased aastakese või poolteist seda, mida me täna kindla peale tänuga ja kummardusega saame öelda, et aitäh Tarmo. Ja tänasegi selle konverentsi korraldamise või selle konverentsi ellukutsumise põhjustamise pärast. Sellepärast, et kui sa suudad oma elu niimoodi elada, et kõige olulisemaks tegelikult jääb see mitte inimeste hinge jääv kurbus või nukrus sellest, et ta suri kas liiga noorelt või liiga vägivaldselt, väga, väga rasket haigust põdedes. Just oluline on see kriipsukene, mis on hauakivil kahe numbri vahel. See kriipsukene, mis näitab, mis see elu väärt oli, mis elus elasid. Ja sellepärast me peaksime tegelikult mõtlema mitte väga sellel, et kas me tahaksime elada 18 aastat lohkem, 18 aastat vähem, 10. Jätame selle numbrite statistika. Me ei saa nagu nii valida, kus, millal ja kuidas me sureme. Me saame valida ainult seda, kuidas me elame täna ja praegu.
Ja siis, kui ma küsin veel, et kas ma, keda ma kuulan, siis kas ma kuulan venda organisatsioonis või vennaskonnas või klubis, kes ütleb mulle mingi vennaskonna motona omanda, kohanda ja täiustu. Jah, kui ma mõtlen sellele, mis minuga pidevalt juhtub. Ehk et need on sellised elulised asjad, mis inimese sisse erinevatest kokkupuudetest, erinevatest kogemustest, nägemustest, emotsioonidest kogunevad ja sellepärast tuleb öelda, et tore on õppida, tore on kuulata ja tore on ka õpetada ja see on tegelikult see, mida me peame kõik üksteisele tegema, üksteisele pakkuma, et keegi meist ei ole tõstetud ühte klassi, tema on arst ja ravib või tema on õpetaja ja õpetab ja mina olen siis kas patsient ja lasen ennast ravida või õpilenel pean õppima, vaid mina pean suutma ka arsti ravida, kui tal on abi vaja või õpetama ka õpetajad, kui õpetajal on abi vaja. Et selles suhtes tulgem selles mõttes kapist välja ja olgem avameelsed, otsekohesed ja rääkigem oma muredest ja asjadest. Minu ettepanekud, mõtted või arusaamad sellest, kuidas siis elaks mees 10 aastat kauem ja tervemalt. Need on sellised märksõnad, millega Eestis sellist minu mõelest natukene võlts vagatsevat ühiskondliku moraali ja niisugust väärtusi üles puhuvat sootsiumit liiga afišeeritakse, on see, et mis on nagu meeste põhilised vead. No mehed kipuvad unustama pulma-aastapäeva, sünnipäevi, lillikinkida, tähelepanu osutada, see. Et tegelikult peaksid mehed mõtlema sellele, et kui me räägime etteheidetest meestele, et mehed unustavad asju, siis tegelikult on see, et mehed peaksid unustama ei. See oli ka see, mis oli siin selles ettekandes mulle väga meeldis, et me kuidagi jooksime kokku selle sama koha peal, et mehed ei peaks ütlema ei. Kui nad tunnevad, et nad ei jaksa, siis nad ei ütle mitte tööpakkumisest või koostööpakkumisest või asjast ära, nad ei ütle mitte ei, vaid nad mõtlevad läbi, mida nad on valesti teinud. Harju, et arvamusel ja hoiakul peab olema omanik. Selles mõttes ma tahan just öelda tunnustada siin poliitikuid ja neid inimesi, kes on avaliku elu tegelastena, ütleme siis tihti peale, mis iganes teemaga, kas oma enda isikliku tervise, oma pereelu, koduasjade, oma tööga või millegi iganes seonduvalt kellegi hambus, siis ma tahaksin öelda kõigile Eesti inimestele, teile läbi arstide, teie patsientidele kõigile, et igasugusel, see ei ole nüüd üleskutse mingisuguse anonyümsete kommentaatorite teema käima tõmbamiseks uuesti Riigikogus. Ta lihtsalt öelda seda, et igal arvamusel, igal hinnangul või igal hoiakul peab olema omanik, nii nagu igal autol, hobusel või jalgrattal või hoonel või millel iganes, peab olema omanik keegi vastutav selle eest. See tähendab seda, et anonyümne mögisemine ei ole, see ongi seda anonyümne mögisemine. Arvamusel peab olema omanik. Kui see on anonyümne, siis järelikult ta ei kuulu mitte kellelegi, järelikult teda ei ole ka mitte kellegil vaja. Mis tähendab seda, et ärge tehke välja. Kui te näete ilma omanikut asja vedelemas, siis järelikult keegi tuleb, koristab selle ära, kui te olete olnud hea maksumaksja ja selle eest hoolitsenud. Ära lahuta oma abielu mõistuse ja keha vahel. Ehk et see on samamoodi. See on niisugune vana, hea, niisugune kuiv luterlik õpetus, et ära unusta seda asja ja harju nende asjadega ära lahutama abielu. Ma pean siin silmas selle ära lahuta abielu mõistuse keha veel sellega silmas, et arstid teevad väga tänuväärset tööd, spordiklubid teevad väga tänuväärset tööd, ühiskonna elu, avaliku elu, tegelased, poliitikud, kõik teevad väga tänuväärset tööd selles osas, et räägivad, kui tähtis on inimestel hoolitseda oma kehas, liikuge, tehke sporti, meie jõusaalid, meie spordisaalid, meie jooksurajad on inimesi täis, maratonidel jookseb tuhandeid inimesi. Ühte ma tahan öelda, ma olen küllaltki seda meelt, et meil on Eestis väga palju selliseid peresid, selliseid kodusid, selliseid paarisuhteid, kus võiks öelda, et nad on sellised ideaalsed mudelid läänelikust, euroopalikust, sellisest Eestist, nagu me eeldame. Sellepärast, et naine käib pühapäeviti kirikus ja mees käib 4 päeviti jooksmas, mis tähendab seda, et see on sportlik ja samas ka kristlik perekond. 50-50, eks ju? Ehk et ma julgeksin öelda seda, et nende spordisoovitustega tuleks olla siin kohal natukene, kuidas ma ütlen, et kui inimene tõesti teeb hommikul, käib külma dusjal, jookseb 5 kilomeetrit või 10 kilomeetrit, tuleb koju tagasi, sööb ainult aurutatud sparglit, ei suitseta, ei joo mitte midagi. Ja siis võtab mingi kollase tabloid lehe kätte, vaatab sellist reklaami, sirinast, virinast pikitud mingisugust sellist tõepoolest igasugust allapoole vööd meelelahutust,
siis ma küsin nagu seda, et kui sa nagu oma tagumiku lihastega näed ka rohkem vaeva ja selle kõige lõpuks paned oma aju lihtsalt solgi ämbrisse õhtul likku, no oled sa siis terve inimene või mitte? Et ma julgen öelda seda, et praeguse aja nii-öelda tervisliku eluviisi propaganda või propageerimine on jõudnud sellisesse faasi, kus ma julgen seda täna siin Riigikogu saalis välja öelda, et Eesti inimeste tervisliku elu propageerimine on viinud sellemaani, et inimesed hoolitsevad oma tagumiku eest rohkem kui oma ajude eest. Ja sellest on väga kahju. Ja üks asi veel, me peame paratamatult leppima sellega, et me kõik jääme vanemaks, õnneks saame targemaks ja tuleb leppida sellega, et meist nooremad on meist igal juhul targemad, aga see, mis meil kõigil suurem saab olla, on ainult see, mis on neil puudu, ehk et see on elukogemus ja seda me peamegi jagama. Ja minu soovitus lõpetuseks on lihtsalt see, ela igavesti. Aitäh! Tähendab, iga ettekanne, mis siiani on olnud üks ere tükike selles mosaiigis, mida me püüame siin praegust kokku panna. Ja ehkki ma ei ole kindlasti esimene poliitik, aga ka viimane, kes selle teema on üles tõstatanud. Ja me saame täna konverentsi siis lõpus viimases osas kuulata nende endiste ja praeguse ministrite debatti, kes on olnud selles töös ka bürokraatilises mõttes sees ja julgen öelda siin oma kogemusest, mis on küll küllaltki lühike poliitkogemus võrreldes paljude teistega. Ma olen olnud poliitikas 12 aastat, aga see, mida ma arvasin poliitikast enne 2002 aastat ja see, mis on juhtunud minu teadmises ja arusaamises ja kogemuses, on kaks väga erinevat asja. Need on olnud enne 2002 aastat viha, rusika vibutamine, lootusetus, tunne, et sinust ei saada aru. Ja viimased 12 aastat on see tunne olnud, et ma tahaks ju kõike seda teha, aga ma ei tea, miks mul see ei õnnestu. Üksinda ei õnnestu kindlasti, mitte ühelgi poliitikul. Küll aga on oluline siin see, et tuleb seljad kokku panna mitte ainult poliitika valdkonnas oma vahel, vaid just nimelt ekspertide erialaspetsialistidega. Kuidas me saaksime ehitada seda silda teadjate, kogenud meditsiinivaldkonna inimeste ja poliitikute vahel, kes saavad teha neid otsuseid, millised on prioriteedid ja kuidas see kõik jõuaks tegelikult läbi lihtsalt räägitud sõnade arusaadavate kujundite, nagu tegi seda Hannes praegust, meie kõikide nii ühiskonnas tervikuna, et kõige esimesel kohal ei oleks see kollane, sa ütlesid väga huvitav asja, mulle tuli, ma peaksin selle üles kirjutama, see kollane teema, et mingisugune loetavus, klikid, anonüümsus ei tapaks ära tegelikult seda teadmist, mis võiks jõuda meie järeltuleva põlvkonnani. Kas see on õpetajate töö koolis, tervisekasvatuse teema, klassijuhataja tunnid, mis võiksid jälle olla sisukad ja tasustatud õpetajatele, klassiväline töö, koos tegutsemine, kõik need heas mõttes vennaskonnad ja ühingud, ka lasteorganisatsioonid, kus räägitakse kõigest selles, mis neile edaspidi oluline on. Eelkõige loomulikult perekond, kus juletakse ja tahetakse nendel teemadel rääkida. Nii, head konverentsi külalised, me jätkame ja eks aeg ja tegemised teevad oma. Ilmselge on see, et konverentsidel peale lõunat on ühelt poolt alati vähem rahvast ja teiselt poolt üli keeruline on alustada peale lõunat vahetult oma ettekandega. Ja sellepärast me oleme valinud järgmiseks ettekandjaks eriti vastupidava inimese, kellel on kindlasti nii psühholoogilised kui ka psühhiaatrilised kogemused, kuidas inimestega hakkama saada siis, kui nad on parasjagu oma kõhu täis söönud ja ennast liiga mugavalt tunnevad ja uni tahab teinekord peale tulla. Ja seepärast ongi meil nüüd järgmine ettekanne selline,
mis pole võib-olla niivõrd oma sisu teemalt mõõdetav ja sarnane sellisena, nagu me nägime neid eelmisi ettekandeid, kus olid analüüsid, konkreetsed numbrid, kui analüüsime, siis saame teada, analüüsi ei tee, teada ei saa ja nii edasi, nii edasi. Nüüd valdkond, mida on keeruline mõõta ja mis võib väljastpoolt paista kõik väga kaunis, muinasjutuline isegi, ütleme omavahelised suhted, kõik see, mis paistab välja, väljaspoole kodu ja kuidas moodi on need inimeste suhted koduseinte vahel. Mõtleme igaüks oma isiklikule kogemusele ja me võime päris selgelt öelda, et need ei pruugi alati olla samas vahekorras, kuidas asjad paistavad. Aga kuidas me saaksime need asjad paremaks teha? Sellest räägib meile doktor Andres Sild, kes on psühhiaater, psühhoterapeut ja PREP paarisuhte koolitaja. Ot, mis see täpselt tähendab, võib-olla ta paarisõnaga räägib ise, mida see lühend täpsemalt tähendab. Aga miks me soovisime kutsuda doktor Silda siia esinema, oli ka see, et kui me rääkisime üleüldse eesnäärme vähi teemadel alustuseks, kui meil oli nii-öelda see algrakuke, kust me hakkasime liikuma ja kui me täna nägime, et tegelikult üks kõik, missugune üks või teine tervisehäda võib mõjutada meie organismi ju tervikuna, et see ei pruugi olla ainult ühest või teisest asjast, siis just see psühholoogiline barjäär või enesele selgeks tegemine, kas ma julgen minna kontrolli või kas ma julgen sellest kellegiga rääkida, nagu meile ka Hannes Võrno siin rääkis, olid just need põhjused, miks me mõtlesime, et me peame ka seda psühholoogilise või psühhiaatrilise poole pealt vaatama. Ja kui juba inimene on haigestunud, siis kuidas tegelikult teda aidata või kuidas ta aitab ise ennast läbi selle, et ikkagi püüda elada võimalikult normaalse elukvaliteediga edasi. Nii et palun, doktor Andres Sild. Nii, tere. Lugupeetud kolleegid, daamid ja härrad. Palju ootusi ja ülesandeid ma kuulsin on minule pandud. Loodetavasti ma nendega kõikidega toime ei tule. Võiks ka olla mõni ebatäiuslik ettekanne. Ja ma arvan, et see on ka võib-olla üks oluline sõnum, et me julgeksime olla ebatäiuslikud, aga julgeksime areneda. Olen töötanud psühhiaatrina 18 aastat ja järjest rohkem on mind huvitanud ja rohkem olen tegelenud sellega, kuidas mitte tagajärgedega jälle kokku puutuda, vaid neid ennetada. Ja ma arvan, et minu jaoks kuulates täna hommikusi ettekandeid, selle ettekande positsioon ja sisu on perfektses kohas. Ma ei tea, kui hästi mul õnnestub see siis edasi anda, mida ma mõtlen. Mis on siis PREP-paari suhtekoolitus? Sellest räägin natukene hiljem. Tegu on ühe teaduslikult põhjendatud paarisuhte koolitusmetoodikaga ja neid on muidugi teisigi. Lihtsalt see on asi, millega ma tegelen. Lisaks ma tegelen siis inimeste nõustamisega, paaride nõustamisega, individuaal psühhoterapiaga, natukene ka psühhiaatritööd teen. Tegelen lähisuhte vägivalla all kannatavate inimeste süsteemi superviseerimisega, nende abisüsteemiga tegelen justiitsüsteemis ja vanglate süsteemis, politsisüsteemis erinevate probleemsete juhtumitega. Tegelen ka isade kooliga, kus on väga motiveeritud mehed, kes enamik saavad esimest korda isaks ja on väga aktiivsed, õnnelikud, ootusärevad. Miks see siis nii läheb, et kui peresuhted lähevad keerulisemaks, pere täieneb, siis hakkavad tekima probleemid. Ja miks see siis nii läheb, et kui probleemid tekivad, siis selle asemel, et nendega tegeleda, minnakse lahku. Ja nii edasi ja nii edasi. Psühhiaatrina võib-olla soojenduseks
paar üldist arusaamist, kuna teisi psühhiaatrilisi ettekandeid siin ei ole, ja täna ma keskenduks ka rohkem siis nii-öelda kõikidele inimestele ja nii-öelda kõikidele normaalsetele ja ka võib-olla mitte nii normaalsetele inimestele. Tõenäoliselt arstid teavad, võib-olla ei mäleta, psüühikahäirete osakaal. Rasked psüühikahäired on suhteliselt vähe, näiteks skisofreeniat 1% elanikkonnast läbi aasta kümnete, võib-olla läbi aasta sadade, nii palju kui teada, meestel naistel võrdselt. Kerged psüühikahäired diagnoositakse naistel 2 korda rohkem kui meestel. On ainult üks psüühikahäire, mida ja psüühikahäirete valdkond, mida diagnoositakse meestel 5 korda rohkem kui naistel. Kas olete uinunud? Kontrollküsimus, mis häire see on, mis valdkond see on, millega mehed tegelevad kordades rohkem kui naised. Alkohol, jah. Kõik alkoholiga seotud spekter. See võib olla ka depressioon, see võib olla psühhoos, see võib olla sõltuvus, see võib olla kuritarvitamine. Tegelikult siin on ka mitte meditsiinilised teemad, lähisuhtevägivald, tööprobleemid, kõik see. Aga mitte sellest täna ei tulnud ma rääkima. Muidugi üks teema on veel, depressiooni küll diagnoositakse naistel 2 korda rohkem kui meestel, aga selge on ka see, et meeste suitsidaalne suremus ja sageli suitsiidid on depressiooniga seotud, on kordades kõrgem kui naistel. Ja töötades mitmete maskuliinsete süsteemidega on see üks tõsine probleem ja see on ju jäämäe tipp. Viimaste päevade sündmusi vaadates tõenäoliselt arstid, ma loodan, ja teised inimesed ka näevad seoseid. Suitsiid ja homitsiid ei olegi nii väga erinevad asjad. Ehk et kas inimene läheb enda või teise kallale, see näitab midagi, et ta ei ole rahul, et mingid probleemid on. Nii et me oleme küll rohkem võib-olla isegi varjatud ja jätame enda sisse need teemad, mis on seotud suitsiidiga. Ja kui keegi läheb teise kallale, siis sellest tuleb suur skandaal ja palju probleeme. Aga ma arvan, et minu ülesanne on siin ka juhtida tähelepanu, et need probleemid ei ole mitte esmakordselt Eestis või kuskil maailmas. Need on need jäämäe tipud. Nii, teema juurde. Tõenäoliselt kõik on kuulnud seda, et abielumehed elavad kauem. Olete kuulnud? Räägitakse sellised... Selline on ikkune üldine arusaamine ja nüüd on tehtud ka terve hulk igasuguseid uuringuid, mis toovad siis esile abielu eelised ja eriti meessoo jaoks. Abielumeestel on suurem sissetulek, siin on üks uuring selle tõestuseks. Abielumehed teevad kiiremini karjääri, jällegi on see ühe uuringuga tõestatud. Abielumehed tegelevad vähem kuritegevusega. Kuritegevus, eriti isikuvastane kuritegevus, on ju selgelt ka seotud jällegi alkoholi tarbimisega. Aga see selleks, nagu ma ütlesin. Noh, seksuaalteemad, abielumehed, nendel on parem seksuaalelu. Ja seksuaalelu tänase päeva teemaga seotud on seotud siis ka eesnärmevähi väiksema riskiga. Vähihaigete puhul räägitakse väiksemast suremusest. Ja tegelikult siin on üks uuring veel, aga ette ruutates ütlen, abielus olevatel inimestel, eriti elu teises pooles, on tunduvalt paremad sotsiaalsed turvasüsteemid. Ehk et kes siis ikka mehe eest hoolitseb, tema naine. Ja kui on mees haige, siis kas mees võtab rohtu, kas ta saab piisavalt hea hoolduse ja see selgelt väljendub ka suremuses või elulemuses. Nii et abielumehed ka paranevad paremini rasketest haigustest, krooniliste haiguste elulemus, kasvajate elulemus selgelt parem. Need erinevaid numbreid ja uuringuid on mitmeid. Nii et siin on isegi toodud üldist surmariski 8-aastase jälgimisperioodiga ühel kontrollgrupil kuni 88% suurem, siis suurem, mitte siis abielumeestel, vaid üksi elavatel. Nii et veel selline hierarhiline süsteem, et abielus olevatel meestel on parem tervis kui lihtsalt koos elavatel meestel. Võib-olla Eesti kontekstis on see teema üsna põletav ja tähtis. Eestis on teada, et üle poolte abieludest lahutatakse ja tegelikult tõenäoliselt on veel suurem protsent siis mitte registreeritud kooselude puhul lahkuminekul.
seda statistikat mul ei ole ja tõenäoliselt seda ei olegi kuskilt saada, aga abielu võrreldes siis registreerimata kooseluga on selgelt siis tervise suhtes tunduvalt tervislikum ametlik abielu, jah. Ja üksikutel meestel veelgi halvem tervis. No mis need põhjused on, mõned mõtted siin, et luua seda raamistikku. Üksikud mehed on sageli kauem tööl, on rohkem stressis või puuduvad neil siis sellised tervislikumad stressi maandamise vahendid või nad maandavad seda stressi siis ebatervislikumalt. Jätavad toidukordi vahele, tarbivad rohkem alkoholi. Ja me ei räägi lihtsalt abielust, vaid sellest, et inimestel oleks oluline saavutada õnnelik abielu. Kõlab väga abstraktselt ja väga ambitsioonikalt. Õnneks tegeletakse üsna palju konkreetsete uuringute ja faktoritega, mis mõjutavad siis abielu õnne. Nii et sellest räägin ka kohe edasi. Iisraeli uuring räägib sellest, et õnnelik abielu kaitseb mehi insuldi eest. Õnnelik abielu vähendab südame veresoonkonna haiguste riski. Ja isegi kui võeti siin viimases punktis, kui võeti arvesse kõiki muid südamehaiguste põhiriske, vanus, vererõhk, keharasv, suitsetamine, diabeet, kolesterool ja nii edasi, leiti ikkagi, et abielus meeste surmarisk on 46% madalam kui vallalistel. Nii et see on siis see nii-öelda minu reklaamitöö abielule. Ja ma arvan, et see peaks kuidagi jõudma meie igapäeva ellu poliitikas, arusaamis, igapäevapoliitikas. Siin on palju ära teha meil kõigil, mitte ainult arstidel. Sellest natukene rääkisin, panin siia pildi peale kokku nii vaimse tervise kui üldise paranemise võimalused, millest ma natuke rääkisin. Vaimne tervis teatavasti on esimese kolme, kui ma õeti mäletan, tööjõulise elanikkonna siis töövõimetuse ja ka surmapõhjuste hulgas ja tõusva tendentsiga, nii et me võime küll 21. sajandi saavutustega hoida inimese füüsiliselt tervena, aga nad ei ole õnnelikud, nad lähevad depressiooni, nad sooritavad suitsiide ja nii edasi. Nii et tehniliselt oleme me kõrgel tasemel, nüüd meditsiinis tõenäoliselt tohtrid teavad hästi seda, et me võime kirjutada õiged ravimid välja, väidetakse ja on ka uuritud, et umbes 50% ravimeid ja raviprotseduure ei viida läbi inimeste enda poolt nii nagu arstid on ette kirjutanud. Me oleme teinud suuri saavutusi meditsiinis, tehnikas, tehnoloogias, diagnostikas, meil on kompuutertomograafiad, meil on väga head ravimid. Aga inimesed ei tarvita neid. Nad lähevad nõja juurde ja maksavad 1000 eurot ja saavad seal uriini joomise soovituse. Et selles on see, kus me oleme jõudnud täna. Alzheimeri tõbi. Tänapäeva inimkond vananeb, siin on räägitud sellest, et kas lihtsalt me elaksime kauem või oleks siis meie tervis ka kvaliteetsem, eriti elu teisel poolel. Abielumeestel madalam Alzheimeri tõve risk. Ja nagu siin räägitud oli, jah, et kiirem ja suurema tõenäosusega paranemine kõikide haiguste puhul. Sellest on mul vist veel üks pilt. Mis need faktorid siis on? Mis need faktorid siis on, mis võiksid mõjutada? Ma räägin bioloogilistest faktoritest, paar sõna. Stressist räägitakse siin söögi alla ja söögi peale. Väga ei tahakski sellel peatuda, et selge on see, et stress mõjutab. Samas mingi väljakutse elus peab olema, et kui mulle meeldib selline vaimse tervise definitsioon, et inimesel peab olema piisavalt huvitav ja põnev ja oluline ja raske väljakutse elus ja tal peab olema toimiv sotsiaalne võrgustik. Mis see kellegi jaoks on, kas see on 10 sõpra või pere või 1 sõber, see on erinev, aga see sotsiaalne võrgustik peab olema ja peab toimima siis, kui midagi katki läheb, siis kui midagi on halvasti. Ja see peab olema selles mõttes toimiv, et need ei ole lihtsalt inimesed, vaid nendega on ka hea ja lähedane suhe. Käitumuslikest faktoritest vallalised või lahutatud mehed ei toitu nii tervislikult kui abielumehed, teevad vähem trenni, suitsetavad, kuritarvitavad alkoholisagedamini, riski käitumist esineb rohkem.
abielumehed käivad rohkem tervisekontrollis, saavad tõenäolisemalt rohkem ka ravi ja nagu jutt oli ka põetust, kui on kroonilised haigused. Ja sotsiaalsetest faktoritest. Üksindus, depressioon, sotsiaalne isolatsioon on kõrgema suremuse riskifaktorid. Jällegi üks uuring, mis räägib, et suurem risk surra südamehaigustesse nendel, kes on sotsiaalselt isoleerunud. New Englandi instituudi uuringust selgub, et 66% meestest toetub oma naise sotsiaalsele toele, kui me üldse kuskilt sotsiaalselt tuge vastu võtame. 21% saab võib-olla kelleltki teiselt selle toe ja 10% lihtsalt on ilma sellest. Siis mõni minut on veel jäänud, et tegelikult meid huvitab hoopis see küsimus, et mida siis teha, kuidas siis neid suhteid õnnelikuks luua. Loomulikult peaks meil olema nii-öelda juba koolihariduses sees mingisugused oskused. Et väga põnev oli kuulata siin ka selliseid üldinimlikke arusaamisi, et mis on või ka seda, et mis on mehe rollid, mis on naise rollid. Me räägime tänapäeval väga palju sellest diskuteerime. Ja kummaline ja huvitav on kuulata selliseid nii-öelda mustvalgeid mõtteid, et inimesed ei kasva, tähendab, nad sünnivad küll meesteks ja naisteks, aga inimesed ei sünni ainult ühe või kahe toimetuleku rolliga. Alguses ei ole inimestel üldse käitumist, instinktid on. Kui laps sünnib, siis ta on täielikult sõltuv oma vanematest ja siis, kuidas me õpime, tavaliselt imiteerimise teel. Ja noh, siin on üksed tüüpilised head soorollid, näiteks see, et mehel, kui mehel on probleemid, siis ta tegutseb, ta võtab midagi ette. Naised rohkem suudavad siis kontaktis olla tunnetega. Ma arvan, need on mõlemad väga head toimetulekurollid olenevalt olukorrast. Nüüd, miks me peaksime piirama ära toimetulekurolle? Et kui minu toimetulekuroll on see, et igasuguse probleemi puhul ma võtan oma taskust ühe tööriista, mis näiteks on rusikas, siis vahel see võib midagi teha ära. Aga kui mul tuleb konflikt kellegiga tööl, ma võtan selle välja. Kui mul tuleb konflikt kodus naisega, ma võtan selle välja. Kui ma ei saa oma last kasvatatud, ma võtan selle välja. Ehk et ühest tööriistast ei piisa. Tööriistad ei ole halvad. Haamer on väga efektiivne tööriist. Sellega võib lüüa naela seina, aga sellega võib ka tappa inimese. Et sellepärast on, ma arvan, oluline suunata seda diskussiooni sinna poole, et milliseid tööriistasi me juurde vajame ja sellepärast on mul eriti hea meel rääkida sellest, et sellega me ju tegeleme. Me õpetame inimestele oskusi, me õpetame inimestele arusaamisi, milleks neid oskusi on vaja, et neid ei kuritarvitata, ehk et me anname haamri ja õpetame sellega õiget tööd tegema. Üsna palju on tehtud uuringut maailmas, see sama PREP, paarisuhtekoolitus põhineb uuringutel, mitmekümne aastasel kogemusel ja mitmed riigid toetavad näiteks oma perepoliitikas paari ja esimese lapse sünnil, võimaldavad neil osaleda tasuta sellistel kursustel. Võib-olla siis on juba hilja isegi, et inimesed peaks suhtlemisoskuseid õppima, ma arvan, juba koolis või enne seda. Ja see on kummaline. Enne autoga sõitma minekut me laseme inimesel läbi teha autojuhikursused, eksamid korduvalt saadame tagasi, kui ta ei tea teooriat, kui ta ei tea praktikat. Kui inimene loob suhte, abiellub, siis mingisugused kursused ta ei pea selleks läbima. Tuleb oma nii-öelda kodukootud oskustega. Ja vahel on need väga head need oskused, aga mitte alati. Ma tegelen siis, nagu ma ütlesin, igapäeva töös just nimelt probleemidega. Näen korduvalt ja korduvalt inimesi, kes mitte ei vaja teraapiat, vaid vajavad nii-öelda elementaarseid suhtlemisoskuseid. Kuidas teist inimest kuulata, kuidas ka kuulda teda, kuidas mitte üle sõita teisest, kuidas koostööd teha. Ja jällegi minut või kaks, ma saan aru, mul on. Ma paar näidet toon, millega me siis tegeleme. Et siin oli maja ehitamise näide enne. Ja ma räägin midagi väga banaalset, millega enamik inimesi, kes minu vastuvõturuumi sattuvad, eksivad. Ja ma pakun välja, et sest ma ei tegele raskete psühiaatriliste häiretega, ma tegelen täiesti tavaliste inimestega nagu mina ja teie. Ma pakun välja, et see puudutab meid kõiki. See on turvalisuse teema.
paarisuhte põhialus ei ole mitte armastus, mitte ainult, on seal muid asju veel, aga inimesed unustavad kõige elementaarsema ja ebaõnnestuvad selles. Ja kui turvalisust ei ole, siis sinna peale võib ehitada väga uhke maja. Aga vundament on kehv. Ja selle vundamendist arusaamine nõuab vahel väga palju aega ja ebaõnnestumisi või siis tarkust. Ehk et see on ka väga erinev. Mis minu jaoks on turvaline? Minu jaoks võib olla turvaline see, et ma kontrollin olukorda. Näiteks jõu või võimu kasutamine on väga efektiivne, et saada olukord enda kontrolli alla. No seda ma näen siis lähisuhte vägivallaga tegelemisel, et mis probleemid sealt tulevad, kui inimesed on oma vahel tülli läinud, riidu läinud ja siis on ka võib-olla nii emotsionaalne kui võib-olla ka füüsiline vägivald. Väga efektiivne viis saada oma tahtmine, selleks hetkeks vähemalt. Mida see teeb partneri jaoks, kui ma nii käitun? Mida see teeb laste jaoks, kui turvaliselt nemad siis tunnevad ennast? Ehk et väga lihtne, ei olegi palju rolle, me võiksime vaadata vastasrollist või teise inimese rollist, kes ei ole mitte vastane, vaid on koostööpartner. Ja kuidas see juhtub, et sellest partnerist, kes on koostööpartner, saab ühel hetkel see vastane? See sama PREP või siis Prevention and Relationship Enhancement Program või paarisuhte rahulolu edendamise programm, nagu me ta oleme tõlkinud, vahet pole neid programme mitmeid, et see on üks väga hea ja geniaalne programm, mis tegeleb ABC-ga, ütleme lühidalt. Ja turvalisuses me eristame seda, võib muidugi ka teistmoodi rääkida, füüsilist emotsionaalselt paarisuhte ehk pikaajalise jätkumise turvalisust, seda, kas meil on ühine tuleviku nägemus ja ühiskonna toetust, et kuidas ühiskond toetab siis näiteks abielu, mitte lihtsalt paarisuhet või abielu. Kaks sõna räägin veel. Ei tohi vist enam. Füüsiline turvalisus kõlab banaalselt ja lihtsalt. Füüsiline turvalisus ei ole mitte ainult see intelligentsed inimesed, et mees, kas mees peksab naist rusikaga näkku ja naine lööb teda taigna rulliga pähe. Ka selliseid koomiksilaadseid olukordi ma näen ja veel hullemaid. Aga see on ka see, kas minu auto võti võetakse ära, kui ma tahan õue minna. Kas mind jäätakse WC-sse luku taha karistuseks millegi eest, kas mind lihtsalt hoitakse kinni, kui ma tahan liikuda, või kui tüli läheb ebaturvaliseks, kas siis keegi seisab ukse ees ja ütleb, et sa ei lähe kuhugi. Ja emotsionaalne turvalisus siia juurde, et kas me solvame üksteist teatud nimetustega, alandame, alavääristame või oleme ühes paadis. Kahte asja korraga ei saa kahjuks. Nii. Ja teine pool nendest koolitustest on siis oskuste omandamine. Lihtsad suhtlemisoskused, et ma kuuleks teist inimest, mis kõlab jällegi meeletult banaalselt. Me treenime seda korduvalt ja korduvalt ja inimesed ebaõnnestuvad, kui emotsioonid on üleval. Kui me oleme rahulikus keskkonnas, siis on kõike väga hästi, aga kui emotsioonid on üleval, siis äkki kõrvad enam ei kuule. Ja ka selleks on tehnikad olemas. Ma ei taha teie aega kuritarvitada. Võib-olla saite natukene maiku sellest, millega mina tegelen. Aitäh! Suur tänu! Nii, ulatame kingituse. Riigikogu poolt väike meene. Suur tänu! Ma usun, et need teemad kindlasti äratasid üles või ei lasnud magama jääda. Ma mõtlen seda, et kui iga ühel tekib seda ettekannet kuulates ka mingi oma sisekõne või küsimus, ise enda tegutsemise või käitumise kohta, siis on siin juba üks hea ja õige samm selles suunas, kuidas me võiksime ka ise enda vastu ausad olla, aga lihtsalt ma ei tea, kuidas teil on aega, kas te saate jääda, aga ma lihtsalt, mul on üks info, vahe info, mis juhtus siin selle sama konverentsi ajal. Võt, ma ei tea, kas Taavi Kikas on praegust siin saalis, ta pidi ära minema üks noormees, kes tegeleb 3D kontrollsüsteemide loomisega. Tegemist on ühe startupiga, innovatsiooni teemaga ja tuli minu juurde, andis visiitkaardi ja ütles, kuidas ma saaksin ja kus ma saaksin seda infot öelda. Ma arvan, et praegust selle ettekande järgi see sobib päris hästi. Kui kellegil on probleeme sellega, et ta ei julge minna arstile, et ta ei julge minna psühhiaatri juurde või psühholoogi juurde, et hakkama saada näiteks oma hirmudega oma tervise kontekstis, siis kujutate, et noor põlvkond on loonud võimaluse, kuidas näiteks saaks eesnäärme vähi analüüsi teha ise,
kui sul on olemas see nutitelefon. Nimelt sarnane süsteem nagu rasedustestil. Rasedustesti on võimalik teha selliselt, et sa ei pea minema ilmtingimata arstile, sa ostad apteegist selle paperi, mis näitab selle välja. Ja selgub, et meie noored on loomas sellist süsteemi, mis kindlasti parandab edaspidi ka meeste tervist ja need, kes ei taha minna kohe arstile, vaid on mingisugused kahtlused või elada psühholoogilises kontekstis tervemat elu, et nad ei peaks kogu aeg muretsema, saavad sarnase paperiga teada info sellest, kas nendel on, see on see PSA testi, kas on soodumus või mitte, nii et ma arvan, et sellest konverentsist on praegust juba olnud selles mõttes käega katsutav kasu. Ma arvan, et üldse mitte kauges tulevikus, sest et need startupid, kui ta nüüd tuleb tagasi, siis saab talle, ta pidi kuskil ära käima, ma sellepärast küsisin, et kas ta saab sellest ise rääkida. Ma arvan, see on huvitav info ja see võiks siis olla kas või meie ministrite debatti kontekstis ka kuidagi moodi üles võetud. Aga nüüd me läheme edasi. Tahtsin teile lihtsalt selle vaheinfo anda. Ja meil on järgmine esineja Maret Maripuu, keda paljud tunnevad kindlasti endise sotsiaalministrina, aga ka paljudes teistes poliitilistes ametites ja kes on nüüd Tööinspektsiooni peadirektor. Ja üks kaaslane on siis mehel veel peale selle, kui ta on õnnelikus või mitte nii väga õnnelikus abielus või kas ta on kooselus või üksinda, aga arvatavasti on tema kaaslaseks töö. Igal juhul ja tore on, kui see töö on tal olemas ja kas see on siis tema sõber või vaenlane. Palun, Maret. Tere peale lõunat, mul on ääretult hea meel siin teie juures olla ja ühes koos mõtiskleda meeste tervise üle, sest see 10-aastane vahe, mis on meeste ja naiste elu ja vahel, tegelikkuses tähendab ju naistele midagi väga kurba. 10 aastat üksindust elu viimases otsas, kus tegelikkuses väga tahaks kaaslast oma kõrvale. Aga kui võrd ja kui palju mõjutab meeste tervist töö? Küllap te kõik olete kuulnud Tammsaare tsitaati, tee tööd, näe vaeva, siis tuleb ka armastus. Aga seda tsiteeritakse valesti ja unustatakse ära, et noor Andres vastab isale nii, nagu seda tegelikult mõttes Tammsaare ise. Osundan, mida siis noor Andres ütleb. Sina oled teinud ja minu ema tegi teda ka, ega muidu ta nii vara surnud. Aga armastust ei tulnud. Olles romaani lugenud, võime öelda, et ega seda armastus Vargamäel eriti ei olnud. Millest järeldame, et töö on küll inimese elus oluline ja ehk suuremgi koostisosa ja nagu ütles Morgan, töö tegi ahvist inimese, kuid see ei tähenda, nagu ütles oma sketšis kuulus vene kloun Jüri Nikulin, et töö peab inimesest tegema hobuse. Aitab tänaseks sitaatidest, aga kui me vaatame erinevaid sitaatide kogumikke, siis peale armastuse ja saatuse on töö alati kolmandal kohal. Tööl me veedame emanamõkku oma ajast. Seega juhtub suurem osa asju, mis meie elus üldse juhtub, just töökohal. Töö pakub rahuldust, tööl saadakse sõpradeks, tööl tegeletakse probleemidega ja konfliktidega, tööl on igav, tööl tuntakse kurbust, tööl armutakse, kui meenutame Eldar Razajevi filmi Armastus tööpostil, mida praegu etendatakse Rakvere teatris suure menuga. Ühesõnaga, töö on üks meie tähtsamaid tegevusi ja ajaviiteid ja suhtluskeskkondi ning seega inimliku eksistentsi tagav õigus. Ja see aeg, mil töö oli vaid meeste pärusmaa ja naised jäeti 3K juurde kinder kirhe kühe, siis see on tänaseks läbi. Meie tööhõivest moodustab 50,70% mehed. Seega töötajate hulgas on mehi ja naisi praktiliselt pooleks ja sellega peaks kõik just kui enam-vähem korras olema. Aga
siit lähedalt tuleb ka esimene probleem. Nimelt meeste ja naiste professionaalne segregatsioon ehk lihtsamalt jaotus nii nimetatud meeste ja naiste töödeks. On kohti, kus see vahe on kadunud, näiteks pardaseatjate amet lennunduses. Linnades hakkab tasapisi juurde tulema meesõpetajaid, ehkki sajand tagasi oli see kardinaalselt teistpidi, naisi klassi ees ei olnud. Ka haiglates on näha õdede kõrval ka medvendi. Ja on ka vastupidine tendents, naistõst ja spordivõistlustel ei ole enam midagi üllatavat. Kuid hetkel veel saame rääkida traditsioonilisest jaotusest, nii öelda naiste ja meeste tegevusalad, kus peame soolise erinevusega siiski arvestama. Näiteks on meil naised veel tugevamas ülekaalus tervishoius, hariduses, finants- ja kindlustuses ning majutuses ja toitlustussektoris. Mehed aga ehituses, mäetööstuses, elektrienergia- ja veevarustuse sektorus ning transpordis. Ise asi kauaks see nii jääb. Ajakirja Timesi kuulus kaanefoto vene naistest, kes paigutavad raudteerööpaid, on küll ajalooline kuriosum, aga fakt on see, et naiste tööhõive kasv on tähendanud mitte nii nimetatud naiste tööde juurdetulekut kui seda, et naised on hõivanud vanasti traditsiooniliselt meestele kuulunud ametid. Naised on sõjaväelased, politseinikud, firmade ja pankade juhid, analüütikud ja kohtunikud. Mingil määral on see normaalne, aga küllap on siiski nii, et teatud tööd peavad jääma segregeerituks ikkagi. Naiste koht ei ole minu arvates šahtis, kus kaevandatakse põlevkivi, kuigi jah, me ei tea, mis ühel päeval võib saada. Veel mõni aasta tagasi ei lubanud Eesti seadusandlus naisel olla korstapüsktija. See vastu Itaalias ei tohi naine olla vangivalvur, kui Vene tsaar Aleksander III ajal leiti, et just nimelt naised on need, kes Peeter Pauli kindlusvanglas kõige paremini suudavad korda hoida. Nii siis ajad muutuvad ja üldiselt on meeste ja naiste tööhõive võrdne ning selle jaotuses on peidus ka rida probleeme. Nimelt, kui ühtmoodi töid mehed ja naised ka ei teeks, jäävad nad ikka endiselt meesteks ja naisteks. See tähendab nende mõtlemine, tundmine, käitumine, stereotüübid on endiselt vastavad kas siis mehelikud või naiselikud. Lihtsustatult öeldes, mehed on valmis võtma suuremaid riske, pingutama üle oma võimete või vähemalt siis neid riske kas mitte tähele panema või olema kindlad, et nendega niikuinii midagi ei juhtu. Siit statistikast näide 63% tööõnnetusi juhtub meestega. Ja nende hulgas on omakorda kõige rohkem vanuses 20-29 aastat. See tähendab ajal, mil meestel on meri põlvini. Ja toon siia veel ka ühe sellise viite. On olemas selline ülemaailmne ühing nagu Darwin Society, kes aasta jooksul kogub kokku kõige tobedamad surmad, mis on aset leidnud. Ja nende hulgas on siis korsta pühkimine käsigranaadiga, vanaisa sõidutamine invalidi käärus seotuna Ferrari tagumises tangekülge ja nii edasi ja nii edasi, aga mitte sellele jaburdusele ei taha oma tähelepanu pöörata, vaid seda, et kõik nende hullustega hakkama saanud on noored mehed. Ja mis järelduse me siin siis teeme? Meie noored mehed on meie suurim riskirühm. Samas on nad ka meie ühiskonna kõige väärtuslikum ressurss, nad on täis elujõudu, nad on valmis kaitsma oma riiki, nad on omandanud erialased oskused, nende töö ja pereelu on alles algamas. Tütarlaste ees oma vapruse näitamine selles vanusegrupis on alati olnud omane. On selleks siis ronitud kuhugi kõrgele ja halla hüpatud või tehtud midagi muud. Aga siin on see risk ja paratamatu enesealaloju instinkt olnud nii-öelda ühekordselt. Üks kord on näidatud, et ma midagi teen. Töösituatsioon on aga teissugune. Siin on tegemist igapäevase tavalise rutiiniga, milles riskifaktor võib muutuda tavaliseks ja ajajooksul suisa märkamatuks.
päevad nädalate ja kuude viisi ühtmoodi üles-alla liikuv saag, paari-kolme kemikaali harjumuseks saanud mulksumine, auto väljatagurdamine tavaliselt parkimisplatsilt, ilma et aastate jooksul midagi oleks juhtunud, on rutiin ja mille ohtlikkust hiljem isegi ei märgata. Kuigi saeleht on täna täpselt sama terav, kui ta oli 3 aasta eest, ja vale aine, vale kokku segamine võib vabriku lae õhku lasta nii täna, nii nagu ka eile või siis järgmisel nädalal. Seega ta ongi ühe nõukogudaegse loosungi äraspidine tagajärg. Töö pole kangelastegu ja ei olegi, mistõttu muutub tuimaks ka selle tegemisega kaasnev risk. Tegelikult võib öelda, et päris riskivaba tööd ei olegi olemas. Tundide ja aastate kaupa arvutiekraani vaatamine võib kaasa tuua nii nägemis kui rühihäireid. Toon teile veel ühe teise väga kurva näite, mis pärineb sellest aastast. Nimelt hukkus üks noor ventilatsioonipaigaldaja kukkudes 6 meetri kõrguselt alla betoonile ja ta sai surma. Pärast uurides selgus, et kõik isikukaitsevahendid olid autopagasnikus olemas. Neid lihtsalt ei kasutatud. Nii väike võib vahel olla vahe elu ja surma vahel. Ja pange tähele, siin ei olnud asi selles, et tööohutus vahendeid või nende olemasolus, vaid pigem selles suhtumises, et ei vitsitud neid autopagasnikust välja võtta ja kasutada. Ja surm ootas just nimelt siin sammas nurga taga, sest jällegi Tammsaarele või tegelikkuses Maurusele viidates surmal pole kuskile kiiret, ta on alati siin, alati lähedal meid ootamas. Meeste ükskõikne suhtumine tööohutusse võib olla tingitud ka arvamusest, et kaitsevahendid ja ettevaatusabinõud on pehmekestele ja kobakäppadele. Liigne enesekindlus paneb mõtlema, et minusuguse vilunud ja kogemustega töötajaga küll mitte mingisugust õnnetust juhtuda ei saa. Lisaks võidakse tööohutusnõudeid näha ka kui mõtetut ja ebavajalikku bürokraatiat, mis tuleb kuskilt väljaspoolt, kus nigu nii ei teata, kuidas need asjad tegelikkuses käivad. Teisiti öeldes, me võime rakendada mis tahes kaitseabinõusid, aga kui meil pole vastavat suhtumist, ma mõtlen arukat ja kaalutletud ettevaatlikkust, on kõigi meie alates tööinspektoritest kuni objektijuhtideni pingutused asjata. Küllap on enamus teist näinud seda Charles Epetsi fotot, millel kujutati ehitajaid kõrghoone ehituse lõunat võtmas ja mis sai kuulsaks ajalehe Herald Tribune'i esikaanelt. Sellel pildil on ehitustöölised, kes ehitavad oma aja maailma kõige kõrgemat maja Rockefelleri keskus New Yorkis. Ja pange tähele, neil pole mitte ühtegi kinnitusrihma. Ja mis on siit selle moraal? Me ei pea kõiki hullusid järgi tegema, vaid hoopis vastupidi tuleb õpetada tavalistele Eesti töömeestele seda, kus peituvad võimalikud riskid ja kujundada nende suhtumist tööohutusse seda võrd, et neid riske saaks maksimaalselt maandada ning see on see töö, mida just meeste hulgas tuleb teha. Kui me vaatame viimase 5 aasta kurba statistikat, siis näeme, et 89 surmaga lõppenud tööõnnetusest olid 86 mehed ja ainult 3 juhtus naistega. Tõsi on oma osa siin ka segregatsioonil. 22 surmajuhtumit leidis aset ehitusel, 19 transpordialal, 8 metallitööstuses. Mis seal rääkidagi, keskmiselt riskantsemad alad on need kõik ja enamasti töötavad seal ka mehed. 13 juhtumit leidis aset avalikus halduses ja riigikaitses. Aga needki on kõik valdkonnad, kus riskid on keskmiselt mõnevõrra suuremad. Kuid medalil on ka teine pool. Ettevõtjad võivad kinnitada, et need on ka just nimelt need valdkonnad,
mille vastu Tööinspektsioon tavaliselt suuremat huvi tunneb ja mille üle me käime teostama järelevalvet. Ehituses muutub töö iseloom iga nädalaga. Vundamendi rajamisel on ühed riskid, seinte püstitamisel teised, keevitamisel kolmandad ja nii edasi. Millest järeldubki, et viimane vastutus langeb isikule, kes töid juhib ja sealt edasi inimesele, kes seda tööd teeb. Kui inimene ikkagi on lohakas ja hoolimatu, käib ringi pea laiali, ninas hõõrmed taeva poole, siis on piisavalt tõenäoline, et ta võib kuhugi vahele jääda, kukkuda või komistada, või kui kiiver on maha ununenud, siis ikka võib midagi ka pähe kukkuda. Inimest ümber teha ei saa. Õieti saabe, aga väga vähe. Kõige tähtsam on siin koolitus ja kasvatustöö. Inimene, kes tahab olla ettevaatlik ja distsiplineeritult, lihtsalt peab teadma ja oskama, kuidas seda teha. Olgu selleks eeskujuks kas või seikluspark Nõmmer, kus kui ikka laps või täiskasvanu ikkagi ei tea, kuidas rakmed ja karabiinid köite külge käivad, siis rajale ei saa ja ongi kõik. Ja teine asi veel, kõik vajalikud turvaseadmed peavad olema töökohal olemas ja töökorras täpselt sellisena, nagu nad on tootja poolt välja antud. Ka siin oleme me tihti suhteliselt lohakad. Ja et see juht kinnistuks, siis ma tahaks teile näidata ühte filmi, kui me selle nüüd siin käima saame. Tervist! Tänase tunni teemaks on töö katusel. Katus on maja kõige kõrgem osa, mille primaarne funktsioon on kaitsta ehitist ilmastiku ja ülalt langevate objektide eest. Lihtsamalt öeldes, katus kaitseb lume ja vihma eest ja aitab maja soojana hoida. Et katus on maja kõige kõrgem osa, siis valitseb siin ka kõige suurem oht. Lisaks gravitatsiooni loomulikule mõjule võib tööd katuselt tugevalt mõjutada ilmastik, tuul ja vihm, aga ka lõõskav päike, mis võivad häirida teie perspektiivi ja reaalsustaju. Katus kui kõrgendatud ohuga töökoht vajab ka kõrgendatud tähelepanu. Katuselt ei tohi mitte kunagi mitte ühtegi eset alla visata, sest need võivad teisi inimesi rängalt vigastada. Katuse servale peavad olema paigaldatud piirded, et vältida kukkumisohtu. Katusel tuleb alati kanda turvarakmeid ning kontrollida, et kõik rihmad ning karabiinid on korralikud. Alati tuleb tagada, et katusel ei oleks libisemisohtu ilmastiku või lahtiste esemete tõttu. Nii siis on katusel töötamine võimalik muuta ohutuks, kuid oluline on järgida kõiki turvanõudeid ja olla tähelepanelik töö ning ümbritseva suhtes. Sellega on meie tänane tund lõppenud. Nii, ma loodan, et see väikene õpetus jäi teile kõikidele meelde ja et te nii-öelda aktiivsete kodanikena juhite ka tähelepanu, kui te oma igapäevases elus seda märkate. No nii, kallid mehed, siin ma siis teid kritiseerisin veidi, aga teie enda tervise ja elu huvides. Kas tulevad tuttavad ette sellised väljendid, et ah, küll ta käib kah, mis sa tühja jändad, küll ma selle allkirja annan pärast hiljem, kes kurat siin ikka kontrollib ja nii edasi ja nii edasi. Väidan, et sellist suhtumist on meeste pool rohkem kui naiste poolt. Ja mul on selleks olemas ka üks tõestus. Nimelt tööga seotud kutsehaigusi põevad naised rohkem kui mehed, kuigi näiliku põhjust just selleks ei ole. Aga mis on see, naised käivad arsti juures?
Huvitav on see, et naised pööravad kutsehaiguste pärast arsti juurde keskmiselt vanuses 45-54 aastat ja mehed vanuses 55-64 aastat. Mida see kinnitab? Aga eelkõige seda, et naised mõtlevad oma tervisele rohkem kui mehed. Mehed ei lähe arsti juurde enne, kui häda on juba väga käes. Ja kokkuvõtteks. Nii see on. Meeste võlu selles ongi, et nad on julged, hakkajad, uljad ja vahvad. Aga et nad sellistena kauem ja tervena elaksid, selleks ongi vaja välja mõeldud tööohutuse reeglid ja terve riiklik süsteem, mis nende täitmist kontrollib. Ja selle süsteemi juhina soovin mina kõikidele head tervist, ettevaatust, pikka ja nauditavat tööiga ja seda, et te kõik tööpäeva lõpus rahulolevana ja tervena koju jõuaksite, sest uskudemke mind, teid oodatakse seal väga. Aitäh teile! Suur tänu! Väike meene Riigikogu poolt. Aitäh, Maret! Ja selle jutu kokkuvõtteks võib öelda tõepoolest, et tervist ei ohusta mitte ainult meie kõrge iga ja hädad ja haigused, mis meile võivad geneetilise või mingite muudel põhjustel juurde tulla, kõik need põhjused, mida täna on räägitud, siis sellesse mosaiiki lisandub veel üks killuke, mis ütleb, et liigne uljus võib mehed viia meie hulgast palju varem kui 10 aastat enne keskmist eluiga juba päris varases nooruses, millest on väga kahju. Aga nüüd kõik head konverentsi külalised on mul suur au ja hea meel kutsuda siia meie ministrid. Kõigepealt ma palun siia proua Siiri Oviir. Võtame, istume siia järjest nendesse tugitoolidesse. Härra Eiki Nestor, härra Marko Pomerants ja praegune istuv minister, härra Urmas Kruuse. Ma lasin ühe tooli siit ära võtta, sellepärast, et ma ise seisan ikkagi püsti tervist. Võtke istet siia, istuge endale meeldivatesse kohtadesse. Ja nüüd on mul selline palve, et jagate seda mikrofoni, seda siin andes üksteisele edasi ja tagasi. Ja kuna tänane konverents on tegelikult ühelt poolt teadvustamaks ühiskonnale seda, missugused hädad ja mured valitsevad mehi, täna me räägime meeste tervisest, ja ministrid on kindlasti oma tööajal kokku puutunud sellega nii-öelda poliitilises kui bürokraatilises kontekstis, aga eelkõige tahaks ma ausalt öeldes kõikidele meelde tuletada, et kõigepealt on kõik ministrid ikkagi inimesed. Ja see tõttu ma annaks esimesena sõna proua Siiri Oviirile, sest kõik algab naistest, ka mehed algavad naistest, naine sünnitab poja ehk siis mehe, et võib-olla kõigepealt küsimus oleks siis niisugune. Kuna teie istusite algusest praktiliselt lõpuni, kuulsite kõike seda konverentsi, siis kõigepealt ma küsiks, missugune on mulje ja teie enda isiklik emotsioon kõigest sellest väga kirjust mosaiigist, mida me täna kuulsime ja paari sõnaga siis oma tööajast ministrina, et missugused olid toona need valupunktid või kõige teravamad küsimused selles kontekstis, mida me ka täna oleme rääkinud, mida sai lahendada, mis jäi õhku, mis on tulevastel ministritel vaja toimetada. Palun! Aitäh! Ma annan selle siis. Vajutada kuskile. Nii, ma annan selle. Aitäh! Ma peaaegu jah, algusest peale, doktor Allikvee, kõnet ma ei kuulnud, sest juhtus üks apsakas, miks ma iljaks jäin, kuigi plaanisin kuulata ja mind oleks väga huvitanud.
Mulle jättis väga hea mulje, sest räägiti tavalises keeles meile kõigile. Ei ole sellist, nagu on arstide oma vahel. Ja kuigi ma olen nende teemadega olnud ju pikki aastaid seotud arstidega, seotud mu sõbrad on paljud arstid, siis oli mulle sellest rakursist, nagu täna esitati, väga huvitav kuulata ja seetõttu ma istusingi algusest lõpuni ja nüüd me lähme siin heade inimestega, keda pole ammu näinud, kohvi jooma. Nii et päev ei lõppe veel. Aga mis puutub, siin juures tahaksin tänada Lainet, et ta võttis ette koos Nairega sellise vahva seminaari tegemise. Tehke neid ikka, teemasid meie elus jagub ju palju, mida me koos arutada võiksime ja lahendust teid koos ka ära märgistaksime. Mis puutub aega, kui ma olen olnud minister, kelle haldusalasse kuulub ka tervishoiu probleemistikuga tegelemine. Minister olen olnud 3 korda, aga tervishoiu probleem on 2 korda olnud minu valdkonnas. Jah, mehe tervisest kui sellisest nendel aegadelisest viimati oli üle 10 aasta tagasi, nii avatult ei räägitud. Mis ei tähenda seda, et sellega üldse mitte mingil määral ei oleks tegeldud, sest ega süsteemid on, probleemid on oma vahel seotud, lahendades üht, õlbustad ka teist või lahendad samaaegselt ka teist probleemi. Tookord ei olnud lihtsalt kombeks teha vahet meeste ja naiste tervis, räägiti nagu kõigest koos. Aga oluline teema, ma mäletan, 2002 vist võtsime vastu, oli ravikindlustusseadus ja nagu niisugune suur paljusid või kõiki inimesi hõlmav seadus, loomulikult oli keerulisemaid probleeme ja lihtsamaid probleeme, suuremaid süüdistusi ja väiksemaid süüdistusi, oli ka heaks kiitu. Ja kui see seadus sai vastu võetud, tekitas minule endale isiklikult väga suurt rõõmu, mis mul täna on südames ja meelde tuleb. Arstide käest sain ma meetrise või poole teise see seppis roosi, tiitliga arstisõber. Nii, selle peale tuleb kõlbama aplaus. Aga üks asi, mis nüüd otse ja võib-olla on nagu järgmise etapi küsimus, me rääkisime eesnäärmevähist 80. aastates meestel 80% diagnoositakse, millega ma tahan tulla tagasi hooldusravi ja hoolekande juurde. Tollel ajal sai vastu võetud kontseptsioon arengukava, kuidas teda ametlikult sai nimetatud hooldusravi kontseptsioon, mis tänaseks aastaks, 2014, oleks pidanud viima meid tulemini, järgjärgult siis selle 12 aasta jooksul liikudes, kus rahastamises osalejaid oleks olnud 3. See tähendab haigekassa, patsient ise ja kohalik omavalitsus. Mõningates väiksemates kohtades see võib-olla nii on. Mina veedan palju aega Tallinnas. Tallinnas igatahes see nii ei ole. Täna võib öelda, suur osa rahast tuleb haigekasast, kuigi tegemist ei ole niivõrd raviga, kuivõrd hooldusega, nii et me ei ole jõudnud seda süsteemi veel liita, mis oleks kindlasti praktiline see ära teha. Mitte ainult raha kokkuhoiu mõttes, vaid ka patsiendile ja tema omastele, sest praegu Tallinna patsient ringleb aasta jooksul 5 hooldusravis, sest nii palju neid meil siin on. Ja kõgu selle kulu katab kinni haigekassa, kuigi tegelikult otsest ravi kui niisugust alati, nii nagu haiglas osutatakse, nendes kohtades ju kindlasti ei osutata. Ja samaaegselt, kui vaadata, kuidas on hoolekandeasutuste patsientuuri arv vähenenud, siis Iru, mis on Tallinnas kõige suurem, see on näiteks vähenenud. Aga selle arvel on tõusnud see teine ja selle sama 13% arvel, mida me maksame euro raviks. Nii et see on tänastele poliitikutele, eriti mu vasakul käel istuvale härrasmehele, võiks nagu hakata edasi tegelema selle teemaga.
Eks ravikindlustusseaduses oli palju muudki, kui ka see, et tulid esmakordselt meile piirhinnad, millest ma mäletan, Taani võttis teatud osa üle. See metoodika on edasi arenenud ja nii ta peabki, sest üle 10 aasta on möödas, aga tuli ka see, et ravimite kulule määrati protsent, 20% eelarvest, kuna teatavasti need hinnad armastavad tõusta, sest haigeid meil jätkub. Aga nüüd ma pean lõpetama, Laine vaatab mind juba. Aitäh! Ja me läheme küllaltki spetsiifiliseks, aga loomulikult see on ka küllaltki loomulik inimeste puhul, kes poliitikas on töötanud. Aga nüüd, enne kui me läheme tänase ministri juurde, siiski ma tahaksin veel anda härra Eiki Nestorile sõna, kes on... Eiki on minu väga hea kolleeg, ta on praegust Riigikogu esimees ja mina tema asetäitja, aga ma ikkagi julgen öelda, et praktiliselt see staaž, mis Eikil on poliitikas olles, minu kunagine kolleeg Lätist kultuuriminister ütles pärast seda, kui oli 4 aastat minister ära olnud, ütles, et ma olen poliitikas juba täielik dinosaurus, aga Eiki on poliitikas olnud kauem kui 4 aastat. Ja see tõttu, ma ei tea, kuidas moodi, mis nimelt see sinule peaks andma, et dinosaurus oleks sinu kohta ju isegi liiga vähe öeldud. Aga nüüd sinu kogemused, kõigi nende üle 20 aasta, ma saan aru, on see nii olnud, et sa oled seda vaadanud nii ministrina kui ka Riigikogu poolt, nüüd Riigikogu esimehena ja lõppkokkuvõttes ka juba küllaltki elukogenud inimesena. Meeste tervis, sinu enda tervis. Kui palju sinu meelest Eesti poliitikud hoolitsevad sinu tervise eest, Eiki? Minu. Sinu, just, sinu mehe. Kõigepealt ma pean ütlema, et see aeg, kui ma minister olin, on elu kõvasti edasi läinud. Et siin Maret rääkis täis elusjõus meestest, et tolle aja põhiprobleem oli, et surma sai täis ja elusjõus mehed. Ja siit ka need numbrid, mis olid palju kurvemad tänaseks, muuses mina mitte niivõrd tervishoju kui murepärast pensioni asjus jälgin pidevalt seda numbrit, mis meil kasvab ja väheneb, et tänaseks need numbrid on palju soliidsemad ja paremad, mis on loomulik ja õige ja just tänu sellele, et mingit pidi on vähenenud nende meeste hulk, kes nagu enne õiget aega otsa saavad. Ja seda me peaks ka teadma, et kui juba mehed vudivad pensionini välja, et siis naiste pikem eluiga see vahe ei olegi nii suur. Et see, mis keskmise eluea puhul on väga soliidne, siis pensionika jõudes see vahe on juba noh, ka natuke suurem kui heaolu riikides, aga siiski normaalse tasemega. Aga minu tervise osas ma arvan, et kõige rohkem on isegi rohkem kui Eesti poliitikud on mu vanemad nagu muret tunnud või et vaevalt küll ma võiks täna öelda, et olles ju igasuguste pattudega tüüp, eks ju, ja ei, ma lihtsalt ütlen, et sa tead, et niisugune patune inimene selles mõttes, et ei ole väga tervislike eluviisidega inimene. Aga ma peaks ise enda käest kogu aeg küsima, et miks mul nii ja tervis on. Ma olen elus olnud 1 kord haiguslehel gripiga. Ja ma arvan, et see põhi loodi siis, kui isa võttis mind käega kõrvale ja alguses tiris maadlusvõistusi vaatama ja pärast jalgpalli ja kõike muud. Et see on mul loomulik osa minu elust. Kui ma esimest korda täiskasvanuna Eesti meistriks tulin, täiskasvanud mingis senioride klassis, ma olin 58 aastat vana ja minu kamandakaaslased osad olid veel must paar aastat vanemad. Ja mul oli siiralt hea meel ja muusest täna siit lähen ka kohe võistlema. Ei, siis tähendab, et iga mees peaks oma tervise eest absoluutselt ise hoolt kandma. Jah, aga see tuleb väga... No osa on, ma loodan, et te siin rääkisite, ma ei hakka seda jumala pärast kordama, üritusin ikka selle nimel, et mis meil geenidega kaasa ei ole antud. Eks? Et mingi ports meist on ju
tulnud loodusega ja sinna pole midagi teha. Aga see edasine kõik, inimese tervise käitumine ja ka meeste oma ja ka see, et kas nad pea ees juudes peaga tormavad kuskile või mitte, see sõltub väga palju sellest minu mõelest, kuidas nad oma ema ja isaga oma lapsepõlves oma asju ajavad. Et selles mõttes väga palju meie tervise käitumisest on seotud sellega, millisena me oleme kasvanud ja mina usun, ma ei oska leida ühtegi põhjust oma tervise kohta, miks ta peaks selline olema. Poliitikute osa siin on ka olemas. Et üldiselt on tegemist hea seltskonnaga huumori mõttes. Et ma pean ütlema teile, et nii palju kui eile öösel pool üks ma ei ole tükil ajal lagistanud naerda. No tõesti oli naljakas. Võib ära rääkida. Väidetavad poliitikud kutsutakse alati tõsistele üritustele selleks, et oleks ka meelelahutuslik osa. Üks konverentsi korralda ütles mulle. See Delfi on tükki aega ette valmistunud uudist, teate siin Riigikogu esimestest on portreed seal. Ja Delfi nägi kurja vaeva sellega ja uuris siis ja minul ei ole ausatud sellega mingit pistmist, no kui on niisugune komme juma, pean minema seisma ja arratab selle pildi valmis. Ja siis selle uudis avaldati ja selle kõrval oli ka pilt ja siis tulid kommentaarid. Nüüd osa kommentaare, neid ma ei hakkagi kommenteerima, ma olen nendega elujuksul ära harjunud, nad mind ei sega, mul on alati hea meel, võibolla keegi jätab lapsele peksa andmata. Eks ju. Kõige vingemate sõnadega sõimab Nestorit. Aga siis osa kommentaar olid nii head, et ma pole tükki aega luksunud. Nimelt Arraku taustal oli üks tema maal, teate nüüd. Ja osa inimesi arvas, et see ongi mu portree. Ja see oli nii tore, ma tõesti, et kui sa saad ühes kommentaariumis niimoodi 90 inimese käest või 50 käest lihtsalt pasunasse, ja see siis inde häiri, aga need 3-4 kommentaari, mis tõesti tegid elu lustlikuks, siis uskuge mind elate kauem. Selge, väga hea retsept, ühesõnaga ise enda tervise eest toolt kanda, mis muidugi ei tähenda seda, et ei peaks ma niikord minema uuringutele. Nüüd ma annaksin mikrofoni edasi Marko Pomerantsile, kes esindab just sellist põlvkonda nagu ma isegi. Me oleme ühe aasta mehed. Ühe aasta mehed, aastast 64. Olen ma tihti öelnud, et me oleme täpselt ühe nii-öelda klassi aastakäigu väljalase. Ja tegelikult meie õppisime sellisel ajal koolis, kui ei tervisest ega intiimsetest teemadest tegelikult ei räägitud ei koolis ega kodus. Äärmisel juhul keegi leidis avameelselt abielust punast kaantega raamatusinisega, kujundatud seal punase sinisega, kuskilt teiste raamatute tagant ja midagi sai seal loetud. Aga Marko, sina näiteks isana, kuidasmoodi, mida sa oled teinud, et sinu lapsed elaksid selles mõttes täisväärtuslikumat elu ja hoolitseksid oma tervise eest mitte siis, kui on juba midagi juhtunud, kui nad on näiteks ükskord 70 aastat vanad ja selgub, et häda on käes, vaid et nad tegeleksid läbi terve aja oma tervisega. Mida sa soovitad, mida sa ise oled teinud ja kuidas see võiks olla, sest ütleme meie, kes me oleme praegust 50 aastased ja meie lapsed on enam vähem 25-30 seal kandis, et see on veel aeg, kui nendel on võimalik võib-olla mingeid soovitusi anda. Aitüma, ma kõigepealt ütlen, et ma pole kunagi olnud nii kehvas füüsilises konditsioonis kui siis, kui ma olin sotsiaalminister. See on mu elu kõige suurem kehakalu aeg, 119 kilogrammi ja kindlasti kõige viletsam etapp ma loodan tervise mõttes. Mitte muidu. Ja ma loodan, et ma kunagi nii viletsaks enam ei saa või jää. Ja täna see nii hull ei ole, et kui ma olin juba siseminister, siis ma ütlesin referendile kell 5, et ministrite ametiühing keele pole edasi töötada ja nüüd ma pean ära minema. Aga küsimust ma ka mäletan, et minu pojad treenivad 2 korda päevas, on teinud seda alates, ma arvan, mingisugusest 5. või 6. eluaastast, õpivad täiskoormusel ülikoolis, teevad vahepeal tööd ja seda kõike ühe päeva vältel ja ma arvan, elavad kõrge vanaduseni ja on väga vahvad isad. Et mul ei olnud nendega vaja mitte midagi teha, nad on ise kõik ise enda heaks teinud. Aga mida sa ise enda heaks teed? Kuidas moodi sina oma tervist kontrollid? Kas sa lähed meeste
arsti juurde või nende teemadega tegeled, kas sa julged sellega tegelda, kas sa tahad, mitte et sul see ei peaks olema siis tegeldud, kui häda käes on, vaid et kas sa leiad, et on oluline seda ennetada ja kui palju sa olid näiteks ka selle ennetusteemaga ministrina seotud või tegelesid? Aastad olid siis 2003 kuni 5, eks ole, ja tõde on nagu see, et tervishoid oli suur vend ja rahvatervis ikka väike vend sellel ajal. Ja eks see aur läks ikka sinna, kus ta sellelgi nädalal käib, et kes kui palju palka saab ja mille eest. Et seal oli pigem see panustamine, aga julgen öelda, olen käinud meestarsti juures Tartu meeste kliinikumis mõni aasta tagasi. Soovitan kõigile, kes arvad, et nad peaks seda tegema. Ja mis nagu minu enda elu puudutab, siis ma liigun regulaarselt. Ma olen sellel nädalal jooksnud 1-15 kilomeetrit, ma olen mänginud võrkpalli, sellega see nädal veel ei lõppe. Selle suvel alustasin rulluisutamist ja kuigi kõik turvaseadmed olid külge monteeritud, kiiver, põlvekaitsmed, küünanukikaitsmed, käekaitsmed, siis ma ikka meeste rahvana võtsin liiga suure riski ja vuhisesin ühest mäest alla, aga siuke pehmeliha, see tegelikult paraneb pika peale ära ja pole häda midagi. Nii et see on see, mida ma püüan teha ja tegelikult võib-olla lõpetuseks ma ütlen, et ma olen võtnud isikliku programmi, mille koondnimetus on, et kavatsen oma naisega koos vanaks saada. Et mis ta seal ikka üksi konutab, ikka koos minuga. Suurepärane, aitäh, väga hea loosung, kui ütleme, et see eesmärk, strateegiline eesmärk meestele, elan oma naisega sama vanaks, elan koos oma naisega sama vanaks. Nii, ja nüüd me oleme jõudnud siis tänase ministri juurde, kes on küll väga lühikest aega olnud minister, enne seda pikemalt olnud Tartu linnapea, enne seda olnud Elva linnapea. Miks ma seda rõhutan? Ma tahan tegelikult öelda seda, et kui me täna kuulsime, et erinevad uuringuprogrammid ja võimalused on tegelikult olemas Tallinnas, suurtes haiglates ja keskustes, Tartus, kus on Tartu Ülikooli kliinikum ja on kõik võimalused enesekontrolliks olemas, siis ometigi ei ole meil täna niisugust ringi sõitvat bussi mõlemas mõttes, ei seda, kes tooks nii-öelda rahva kohale kaugelt sinna nendesse keskustesse, ega ka seda uuringubussi, mis sõidaks nendest keskustest välja mööda meie väikest Eestimaad. Ja tihti lugu on ju nii, et ma mäletan, vanasti oli veel üks kopsubuss ka, kui kopsu seda pilti tehti, ka sõitis, et kui see sõitis ikka kohale, et sa tuli järjekord, inimesed tulid ja läksid sinna bussi, lasid oma selle pildi teha, et ennast kontrollida. Urmas, sina oled elanud ka väljaspool sellist suurt keskus. Ütleme, Elva on ikkagi Tartule küllaltki lähedal olnud, aga inimesed mingil hetkel võib-olla siiski ei liikunud nii palju ka Tartu vahet ja meil on ju kohti erinevates küll kagunurkades, küll saartel, kus te ei ole üldsegi lihtne jõuda keskustesse. Kuidas sulle tundub praeguse seisuga, nähes seda olukorda, rahalised seisud, mis kõik eelarved on ja see ebavõrdsus? Naisi kontrollitakse palju. Täna me nägime mitmetest ettekannetest, kuidas need on sisse viidud ja võib-olla ka ei olnud lihtne. Ja meeste tervise kontroll on ümmargune null. Et kas peaks tegema midagi selles kontekstis? Palun! Aitäh! Ma olen siin väga põnevas olukorras, kolm väga staažikat ministrit siin ja mina natuke üle poole aasta, kui ma saali vaatan, siis ma saan aru, et probleem on tegelikult olemas, et noh, vaatame kui palju nüüd. Ma võin isegi öelda, et täna natuke mehi on isegi konsentratsioonil rohkem kui tavaliselt sellistel üritustel, et ja kui nüüd edasi astuda paar sammu, siis kui ma vaatan nagu kogu tervishoidu ja ütleme kogu haiglavõrku ja perearstisüsteemi, siis ma ei saaks kuidagi nagu 100% nõus olla sellega, et meil puudub võimalus jõuda arsti juurde ühel või teisel põhjusel. See võib olla küll erinev ja keskustes kindlasti see spetsialistide spekter on hästi lai, väiksemates kohtades kitsam oma olemuselt, aga seda kindlasti mitte. Aga kui ma vaatasin täna ka need ettekanded, mida ma jõudsin vaatada, olen kuulnud seda diskussiooni, siis
minu arvates meie kõige suurem mure täna on ikkagi enda hoiaku kujunema selleks, kas mul seda üldse on vaja. Ja kui ennem siin ühel ettekandel räägite sellest, et mida tähendavad nagu peresuhted, siis ma arvan, et meie meessugupool ühiskonnas käitub natuke nagu poisike. Poisike selles mõttes, et ta riskib hästi palju, ta ei pööra nendele asjadele tähelepanu ja see tulemus väljendub mul pärast selles samas kas elueas või terviseriskides. See tegelikult tähendab seda, et tõepoolest vihje on seotud sellega, et me teeme sellised populatsioonipõhiseid skriiningud täna siis emakakaele vähil ja rinnavähile. 2016. aastast me alustame ka soolevähi skriiningud. See tegelikult tähendab seda, et tõepoolest siis me saame rääkida ka mitte enam naistest, vaid saame rääkida naistest ja meestest. Ja kindlasti me selles suunas oleme teel, et neid skriiningud juurde tuua, aga see sõltub ka väga palju sellisest tõenduspõhisest ja sellest, kui palju me saame need kasutada ja arvesse võtta ka siis nõnda niimoodi ennetuses ja ravis. Aitäh, ma korraks Urmas siin katkestan. Lihtsalt selle jaoks, et tekis ka diskussioon. Mul tulevad väga tuttavad, spetsiaalselt muuses vastandun, sest noh, imelik oleks ju tegelikult siin kogu aeg takka kiita, et modereerija eesmärk on tegelikult püstitada teravaid küsimusi. Ma olen kuulnud seda päris mitmel korral, et eesnäärmevähi uuringud ei pruugi olla selles samas korrelatsioonis, et kui palju neid siis uuritakse, kui palju avastatakse, kui palju siis terveks saab või et kas elukvaliteet pärast paraneb. Selle kohased ettekanded on sotsiaalministeeriumist ka minuni jõudnud, ma olen lugenud neid kokkuvõtteid, aga täna näiteks doktor Punabi ettekanne, mida sa vist kahjuks ei näinud, lihtsalt ütleme, ministri tööpäev on niivõrd tihe, et see on ka aru saada, ütles seda, et kõige suurem suremus on ikkagi eesnäärmevähi juhtumite tõttu. Ehk siis tegelikult suremus on ülikõrge ja samal ajal on need nii-öelda spetsiifilised uuringud või sellised tihedad skriiningud tegemata. Mis on väga oluline selles kontekstis, et see on ka psühholoogiliselt keeruline minna ennast, ütleme, küllaltki intiimne teema, lasta ennast uurida. Et siin on palju selliseid küsimusi, et kui ka tehti nii-öelda pilootprojekt Nõmmel, siis tuli ainult üks kolmandik kutsututest kohale, kui see ka oli nii-öelda suunatud ja väga tugevalt kutsutud ja reklaamitud asi. Ehk siis see juhtu üleöö, et kas on nagu siiski mõtet või mõttes poliitilises kontekstis alustada seda tegevust, millest doktor Punab rääkis ja ütles, et ta on püüdnud selle nimel võidelda juba 7 aastat, ei ole tänaseks veel kusagile jõudnud. Selles mõttes, et mitu aastat võiks veel minna, et ka see meie varalahkunud kolleegi hüüatus, Tarmo Leinatamme hüüatus, pange see M-buss käima. See oli tal vahetult enne seda, kui ta meie hulgast lahkus. Ma võibolla vastaks niimoodi, et kuna sa ütlesid väga ilusti, et meil on vaja ka natukene teravust luua, siis mulle see väga sobib. Ma oleksin väga egoistlik, kui ma ütleksin, et me peaksime poliitselt otsutama selle üle, millist skriiningut nagu teha. See tegelikult tähendab seda, et see peab olema selgelt teadmist ja teaduspõhine. Nendel andmetel, mida mina ministrina täna olen kätte saanud ja kõige suurem uuring, mis tehti üle maailma, kus osales 180 000 meest, siis kaks olulist probleemi, mis seal tegelikult välja toodi selleks, et mitte seda automaatselt käivitada, oli seotud sellega, et need vale juhtumite arv oli piisavalt kõrge. See on nagu üks teema ja väga täpselt ei ole tõestatud, kui palju see suremust nagu vähendab. See on nagu teadmiste, teaduse probleem selleks, et seda üleriigiliselt sellisel kombel käivitada. Teine osa sellest on seotud sellega, et nagu ma ennem ütlesin, et ka see soolevähi uuring on seotud ikkagi mõlema sugupoole tervisega. Kolmas asi on seotud meil tegelikult sellega, et kui me vaatame meeste suremust tervikuna, siis seal on nagu kolm sellist väga olulist indikaatorit. Üks on seotud meil südame veresoonkonna haigustega, see on väga top, siis on vähk ja siis on õnnetusjuhtumid. Need kõik eriti õnnetusjuhtumid ja surmajuhtumid mõjutavad ju meil tegelikult seda keskmist eluiga väga, väga jõudsalt, isegi väikene muutus kutsub esile seda. Aga millega ma olen absoluutselt nõus, on see,
et me peame mehi saama rohkem arsti juurde. Et neid mehi, kes perearsti juurde tulid ja need probleeme erinevad arvastate, siis me peame endale tunnistama, et meeste tervise probleemid on väga palju sõjutud selle meie käitumislike harjumustega. Suitsetamine, alkohol ja vähene liikumine. Ja kui me vaatame tänast trendi meeste juures, siis me oleme tegelikult näeme ka seda, et kui me räägime lihtsalt ülekaalulisest ja rasvumisest, siis mehed kihutavad ka selles osas täna naistest eest ära, ehk see probleem on jõudnud kuskil 54%-ni. Et see on päris märkimisväärne kasv, üle 10% kasvu. Ja neid asju kokku pannes tuleme sinna sama ukse taha ja ütleme, et kuna ma arsti juurde lähen, siis ilmselt kui mul häda kõige suurem on. Ja kui me tuleme nüüd perearstisüsteemi juurde nagu laiemalt ja vaatame seda, et mida riik täna strateegilised on öelnud, et mida ta tahab siis saavutada ka selleks, et tervise keskuste kaudu esmatasandit tugevdada, on just see sama asi, et nendes meeskondadeks oleks rohkem inimesi, kes suudaks preventatiivselt tuua ka mehed arsti juurde, aga mitte ainult mehed, vaid inimesed, kes millegi pärast oma tervisest ei taha hoolitseda. Selge, aitäh, aga kuna oli proua Siiri Oviiril ka näpp püsti, siis kuna kõik algab naistest ja siis ka lõpetame tänase diskussiooni andes võimaluse proua Siiri Oviirile selle lõpetada. Me oleme läinud praegust natuke üle aja, kuna meil läks esimene pool üle aja, nii et selles kontekstis me oleme ilusti ajasees. Palun, Siiri Oviir, niisugune ilus kokkuvõtte sellele diskussioonile, oma mõttele ja tervele konverentsile. Palun. Aitäh. Ühe mõtte, mis täna siin, kui räägiti psühosotsiaalsest stressist ja kõigest sellega puutuvast, siis siin on teha meil naistel ja meestel endil ka ja eriti võib-olla poliitikutel ja meediainimestel, et me peaksime minema inimese hindamise majanduslikult positsioonilt inimlikule. Meil on oluline majandus, no kas või see, toome ennem raha ja siis vaatame, mis inimesega saab, aga see läheb nüüd teisesse teemasse. Mees, kes on töötu, on luuser, mees, kes karjääri redelil küllalt kiiresti ei roni või väga palju palka koju ei too. Kui ei ole selle naise ees, siis on naabrinaise arvates mitte kõige parem ja nii edasi. Nii et väärtushinnanguid me peaksime hakkama muutma. See võtab loomulikult palju aega, seda üle öö ei tee. Täpselt samamoodi nagu PSA-testi tegemiseks bussi ostmine. Ma mäletan, siin istuvad vähiliidu inimesed, kes mu ka enda seltsi võtsid mõni aeg tagasi, kui kaua käis mammograafi bussi muretsemine oma 10 aastat ennem kui bussini jõuti. Aga lihtsam võib olla, sest uuringuid on erinevaid. See uuring võis näidata, et ei tea, kas selles ajast test ikkagi ennast majanduslikult tasub. Jällegi me räägime rahast. Hakata peale, et ta on perearsti kvaliteedisüsteemis, samaaegselt kvaliteedisüsteemi veidi kõbitsedes. Sest täna me korjame indikaatorid kokku ja sellega saame süsteemi. Aga kas see pärast ka töötab? Kas see patsient, kellele tehti see teine ja kolmas, ennast ka paremini tunneb? Kas elulemus on suurem? Seda ju see kvaliteedisüsteem ei näita. See tõttu ka paljud perearstid ei ole sellega liitunud. Aga kui mees ei lähe meeste arsti juurde ja neid ei ole ka üle Eesti nii palju, et sinna väga lihtne minna oleks. Perearsti juures käib ta tihedamini ja nüüd perearst plus buss võib-olla saame asja liikuma. Ja ei ole nii, et 2/3 eesnärme vähki surnud meestest on diagnoosile tulnud liiga hilja ja see nende elu võttis. Aitäh! Suurepärane, väga hea kokkuvõte ja ma tahan väga tänada, nagu ma juba alguses ütlesin, Eesti Vähiliitu, kes meid aitas seda ettevalmistuse konverentsi. Ta on väga tänada Eesti Tervise Fondi, doktor Eero Merilind. Suur aitäh sulle! Ja sina, kes esindad ka siis perearste, oled ise perearstina tööl, saad selle sõnumiga siit edasi liikuda. Mina tänan kõiki, kes tulid konverentsi kuulama. Väga suur tänu meie ministritele, et leidsite aega. Sellepärast see oli kindlasti väga niisugune hea i-täpp ühesnaga sellele meie konverentsile, sest meie elu koosneb erinevatest osapooltest. Ei saa meditsiin ega tervishoid
ilma poliitiliste otsusteta ja kindlasti ei saa poliitikud ilma arstideta. Nagu ma ütlesin, kõik on inimesed, kõik algab inimesest ja selles mõttes ma väga toetan seda mõtet. Et jah, kas see võib olla majanduslikult tasub või mitte, kui palju see maksab või kui palju see tagasi toob, aga kui ta säästab ühe elu. Kas see on siis väärtus? See on väärtus. Inimese elu, see on väärtus. Ja sellega soovin lõpetada meie konverentsi. Suur tänu kõikidele, täname ministreid!